Talo falava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
noivo tu, amo. Fiafia Mai, Samoa la Fiafia Darling, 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 Samoa la Fiafia Darling, Fiafia Mai, Sawia seyo o mai, masongi tasi mai. Leva leva so, o tava lavala, ele mafai na ngalo, oi ile angana. Darling, tale lava polonga. Foto atasi, Saria la Fiafia. Oka oka soli, o tele aluatu, wa uma sona soli, wa fo ise manatu. Le mafai na ngalo, la tama futanga, to ulu unifo, puta o umata. Asolo totongi, e tifa tifa mai. Uma ole tupe, le ai se bea ai. Darling, tale lava polonga, ino foto atasi, Saria la Fiafia. Polonga, ino foto atasi, Saria la Fiafia. E ala na fasi oi, olo leanga faia, olo ona leanga, maro fai tatala, a fai fala velavi, olo ainga, te fa a misa misa, le ai se mea e faia. Darling, tale lava polonga, ino foto atasi, Saria la Fiafia. Sunga sauloa, ua o salamo, ele toyo olava, no ulima yo mata. Ele oto e faia, no ai ai ava, ole awa te ule tupe, faia se ta fale ava. Darling, tale lava polonga, ino foto atasi, Saria la Fiafia. Darling, tale lava polonga, ino foto atasi, Saria la Fiafia. Darling, tale lava polonga, ino foto atasi, Saria la Fiafia.
watumulo uloto ilona alofa na tesi ia ua vai vai oia lava le tupue fa avavau ia alalaga ia fiafia ua leleite lele atua lona mamalu e maualuga elegata lona mana leleite lele atua tato sisiva ma vivi atu oia e paia maualuga le ali sili asoma leleite lele atua watumulela lolagi lona lofa si io tato lima iluga ma vivi le sua fa paia na faia le lagi male la lolagi olona malosi e le suia ua susulu lona mala mataita ia imato ia soma paia le ali mamalu ile lagi maualuga tato pese tato siva aua elele ile atua hey vivi ile atua siva Samoa mole tupu fafetai ilona lofa le atua e maualuga le atua e malosi favavau lona malo leleite lele atua tato sisiva ma vivi atu oia e paia maualuga le ali isili asoma faafetai Yesu lo matou tupu ua matou siva molo mamalu leleite le atua faavavau lava amen. Leisha tatu Fiafia musika so filo yo le tai au ino se mari tai bela wati le o luas fulu minute o te nei ia leitu last fulu pela fa fonga ba ye nunga tau tupa ranga tu fonga rede Samoa te fulu lima vitola mole nei tai au le nei o le aso tofi le aso lua le nei o le nei foi masina lona fitu e le taltolunga lo solonga le leima manuia ti utima fai balu filimo le tatu atu no lo fenga yai ma lo si fa fito nga wenga o nei foi vai aso pi on tatu i foi nga luenga masani ya bale tau tuwa la udanga si fonga le rede Samoa tasi lima vitolo a momalan po kalame Fiafia Mai ma tango fia winga le tau le tai o nei le sulumana ia mai o le la nga solo i le tunu i tiuti ma faiva pe ona nga luduai mga pati ile aso male aso o le vinga ma fa tai le tua lona nga le lei mo lona alofa ia ti tatou lana fanau o le tatu fa afitai ia ileli tatu mawale ni tai au fomalia so manaia ia wa usu Fiafia fo ina wa mawale malosi fa fawina mai leli maua fo le ia so matango fi patalo fatua le tatu pakalame le pa i molunga le tatu wa tunu ule nei tai au afonga mai o sunga fa fenga mo latu fo tua la fenga luenga tofia le tua tono fata fa taulanga ese lava se tovine na te ma mai le tautua ma langa le Samoa patalo fatu ya te ule nei tai au ape fo fa felo ya tu tapo inga ne tatu tamam tira matue mo to malawa ma lo le seifu ala le leita ma lo seifu ala le leitina e fo le tal tonunga tatu po kala melo manuia o tole lo fo le li ia le li
taile atua lana whaamalo longa lo tō se fua, wha taile atua ilana ia I le malosi ma le ola, ia ba se fua lana tausinga, o lana pupuinga, ia te o tau, au whia ngai o tau i tau tiu te mau tau whaipa. Pele atu nuu le te maua mai le tau tua le nei tai au, wha whilo i atu ma le loto Fiafia, ia ma le loto me le nei tai au. Wai on tatu whilo mi tatu mafuta fo ilunga le tatu pokalame pe ona masania I aso taitasi. Ia na uwhape atu lea I le tatu ainga atoa lava. Toa loa le tatu ainga o mafuta ma ilunga le tatu pokalame I so se vaenga. E maua mai le tautua maa lore se fua lau lei. Tatu ai vaivanga masani pe ona masania I tatu I aso taitasi. Usika so I whiloi whangasolo mo le tatu watano. Ya langa ta foi leo pokalame tu datu mo oi. Tale tu la simaltasi tali mai tatu telefone ngana Britania. Tatu se atu foi le America Samoa. Ila unanga mal tu masani al to faya lo muenga. Le sungal forma le to faya pa ulo ya usange mal tatu pokalame pe masani ai. O to mari telo vaenga melo tupu tono America Samoa. Sei lo ye me la fatino tono America Samoa. Pe ona ye la tu nga fautasi lo tu tilo ati yai. Atono la mo mese o te lenga rungo tatu pokalame. Ile tau nei ile to fa ia le moanga. Tale tu la se fulma le lua. Tale mai tatu telefone mai Samoa to fa salawina le le so. Eva tatu I musika wale fenga le tunu I tu manga luenga le nei fo yaso. Mai se fo le fenga le tunu I malo longa mtomo ftanga pe tale tu la se fulma le lua. Tale tu la tasi se mai telefone ngal Britania. Ya ba se fo inicio o nanga tautua o le tatu watunu la mfai tatu so tai ati ai tala la tu o nanga mala tu tautua ya o mai o le nei tai o manai o mai o le nei aso fo wa mai la wala nei tai o le leile aso fitu ma sina non fitu la so le nei pe ona tatu savaria Julai e dola so murubuli nei o nga nei tamaiti malo lo fo ile ona ifana mo ya onga Malolo to matato mantu le uswa e moli nei tamaiti mal to piki le oli. Malolo fa malosi. Malolo wongo sai. Watumulo. Ai se mea e muongo fie. Ya le tatu na fo tatu mantu e moli to le nganga fa malo maloto fa tai. I le to na e moli nei tamaiti. Ya e moli ka le malulu. Oi piki le malulu. Ya o sai tato. Ia alalaga, ia fia. Sai tato. Ia le lau kua onga. Leite lele atua. Tato lo fui dali metau na fai pe a nofo tamai tiri fale. Ia ore makua fa aku mor kapo. Ia wa fui ngala ava koe malfanga o si uso. Ava koe malfanga o si oke. Ia mamba koe malfanga o si au fanga. La aku mu ia le fale. Awale vele falo ko inga malu makua kamaiki ya la ko abe falo li ko inga malu makua oisi matua e malo lolo petu wa nga tamiti ya ona abe fo ilo malatu so malo lo e no fo ilatu e ba aile leita maiti le fale manaia tele na plan manaia na fo fuanga le leye tauna no fo se tasi o tamapol tinai le fale ya ona tu wa onga ya ua fai ma vi o le falsko inga malu makua ya ua vi o kamaki nganya oi si atul fatalo for de bangal tayao oi fatalo for se sia pela mo pela ngala wa o lo vati ate ua ngala number 1 de pulingi la lea palu puringa la kwa mai Samoa wa vai le palu ngi usila e palu Samoa number 1 ya lu sia pela mo tu ta ele ma wal puringi ngai vai kele Filipaina Nazione fatalo fatu dei taiao cha monuia malor se fua le mafuta tu nei le Spartan for Toyota ka parts in nei takanini ilu se ya Don Gin Meals Monty alo fatu Maria fatne ya so Chancellor fatalo fatu nei taiao malor se fua laude lei si vale pasese a fatalo fatu mafuta mai nai California ia fa malo tu fole fatu ya Selina si osi sa se fua laude lei pa wina tani edu fatalo fatu tatu proclame
Pamalo atu fa talafati ya tabita le vuka. Lona mamalu Amoni fo le tu te mangalu ngalo fenga yai. Elegata lona mana Ya bal fa malo ya te la tu sa fenga ma tu te mangalu ngalo si fi po na po. Le o mana mangalu ngalo to tali wati mo te malawa. Pamalo atu ya te utole nei fo yaso. Mama vivi atu Patalo fatu tatu pukalame. Ya le fionga konsula tatu malo. Si va yele tatu malo ni au kilani. Pal salue fa pole lua malato ofisa. Malo la tawa tai. Alo fa malos. Mawa vando fo ile fa tatano ai ya le fionga konsula mal portal mal pokalam le malu le tayao. Ile telo tayao man o me le fa malatu me le fionga konsula mo tato. Le ngata tatu lango lango o loa tatu ainga ma tatu tangate me sa mo tatu malo. Tatu e lango lango ma apongi. Ia ma fa tau o loa. Ai o fa manatu fo ia mo tatu fe malanga. Manatu wala le ua tele ina tatu ia ile vai te mi usunga fono e kalesia. Ia o le laba e tata longo pea le a fionga konsula. Tau tuana ma oi o tus folau. O me tawana nga iai. Ia ma fa manatu mai pe mo le malo tatu watu. Ia awangi isi me fa le kongu. Wangi isi me fale tonu i lau whainga malanga. Ia lava te whafonga i veasta i tasi. I le tantanoanga mal whaasoa le whionga konsula le tatu malo mal pokalama le sunga le atawai le te le whi o yaso. Sone apineri whatalo whatu. Malo se fua lau le lei malo fuat langi mama. Nei whawhiwhianga mo tatu le nei taiao. O lo whatu e mal malo le tatu watano. Taibela wati lo te lua se furu mal tolu minuta tala tula sumal tasi. Wi-Fi malua o fiber. Pata fito ngaluenga nei vayaso. Pati se la miuma i oa whaamawe. Ule i te sapa o le maloto tele. Maua le i ngoa whai ma pine whaamau. Wai le pitonu o pati. Paasolo pea le malanga a o pari pea le reitama. Waila na whaatonunga a tamu i a whaatalianga. Wale whaafao i nane i le ino mai o na poringa. Mahali e toa ua sauni mai o le atani na masua. Na nilo ilo na pinangano se whaala vela me o i se panga. Kalai mai no le piringa maua o sono le alofa. Paasolo solo pea le malanga ua savalia le aena. Le mea lena e inoa o matenga na matea i o le ia. Malanga ua tuae isi o ulau ele ele. Whaatalilo le au malanga ae alu apa e se. E asia le whangangone o o ai le tangatana e e. Na ia mawalo tu matilo tilo ma whaase e. Tilo tilo masaumani na whaavela ina le laumei. Uro uro le suavai matoe po i whaase i le sami. Ae whaafua se iona maaya o le mua mumu talani. Ai fo i le tasi upu e pai isi o urungu. Pei ai oni mea o totoe o oni toe
Ua mawatu ole ia Ua toe aina ona A ua muu maa ano Tanu le paatamala Ule tasi paalave lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sano ngelo unu paatele tele Tilo tilo masa umari Paavela ina lela ulei Uro uro le suavari Matoe po ipa ase e ile savi Ai paapua se iona maaya ole Ua mulu talari Asau sing nau Vai la vai ai Ai ma oe pea e masani ai Ele ai o se pepe e gaoi so se mea Ile o fau mea malatoa vai le se lea Ele foi le pepelo E mawana mea ia wala fa alusi felo E pepelo le ata Mata emo emo Tau tala mai ayo o peo se paelo O pepelo laiti le anga sala vine ale Aya fai somo aloi le anga sala motukale Ai ma oe pea e masani ai Ele ai ese pepe e gaoi so se mea Ile o fau mea malatoa vai le se lea Ele foi le pepelo E mawana mea ia wala fa alusi felo E pepelo le ata Mata emo emo Tau tala mai ayo o peu se paelo O pepelo laiti le anga sala vine ale Aya fai somo loi le anga sala motutale Aya fai somo loi le anga sala motutale 10 minute jale o le Julai sumal jasi dungal tau tula radio Samoa. Asau Sumal liba vitolo amaman po kalame. Vai la vai ai Io le masina ni o tatu falongolongo I tatu tala mi Samoa. Ia la fu mo le fa manianga la to mo le au fai sau fanga nupi fa. Ile o fau mea Se le manga ia. Lunga la utala fu ile o le anga ia tua fa manianga mo tatu Samoa. Ia mesela ia le ua nga ia tua fu mal pensiona na tangata mantua le lima se la utala. E mawana mea ia wala fa Ai le ia mangi me kokongi ia pa wa me kokongi la tati lo ta ia se vangana le vai o le pao ia ma me fai o le nuu me fai kalesia ia pi o fale anga sala o le tasi na vai nga pi o tatu tilo mo tatu nei mo tatu piritu tongi ia mare ai ia mare ai ya ka ko o vai nga I pona ta ua mai o se fatu mo bola utala le pensingi o pensingi ka vai ko fe o lo mare pensingi ka seki mare pensingi ngi kai la o ka vai ko I se alo fa mare pensingi ata to
ai fai fo ila kalu mala ka fe alua I mal me ka kimingi o nga iai po le ar ka pa ura ki kila pengsingi ala ai wa ka fe lo lang iai ia ai fo tai le e fe ave il ta vali ya wa ili fa pe ata fe alua inga kumu ya lo la ka le e ya te bika ki wa mingo I fo ila pengsingi pe ya ka kilo ngi vai te ile tonga tal sei fuanga ile tapisa mai ile tonga ta ai nei ai ngana malanga tu Samoa fo ile ina fa blave ile mama watu masino uni mai la tu ia mo ia le tonga ta le sei fuanga ina Samoa e fa tu sa tusa ina fa e tonga ta fa ia langa e ila na tatu ai nga fo ia ina tanga ta wale va ka fia ka usanga I koyo ai o tatu ia masani no pio hatua pi tilo fo ileo lai wa masani li tau oloa ai se vanga nala tu fo ileo aku fa ko api ka isfulu ka usanga lima ka usanga ma fato au ala tu la tu fa me wotanga ta tele se fuanga Samoa a ola tu ye masani ne feo ai moso mai a dia I or ka wala ola ya fa tu sa fo li tau ya tatu I fa fo e tau tala titi atu tatu I fa ya ese tangata malato langona ese se fo tangata malato mai tau malato wa ai tu langa to olo ai mese se fuanga ya ai ole mana ya I Samoa e fuli ale ai e alang ka kole tele tu pe alu I fa taunga ma me fa ole tatu le nga lui io o tatu ni I pe fo funga tana fa se ko nga ka mu ko nga fa se ko nga ka lo ma se fa to anga fo au ta fo fare ba fo e se vanga nai a inga fo i ala tu fare ia a o nei a inga fo I le no fo mautong fa finga ka e fa kaule kalo fa kaule ulu fa kaule ka mu fa kau I le laisa tatu Samoa ele fa kaule ulu se vanga nga le a inga le sko nga kalo sko nga ka mu sko nga ufi mas ko nga fa ko lo le wai fa ta a o le lau ele le Samoa le lau ele manuia I tatu ainga tatu tangata o le fa tu sanga la tala fu le to fa ile soi fuanga ma le anga I mai o tonga tal soi fuanga o le ata te vavetu o le a ki den kom ka ko ngiso a o fu ia ida kala ko ile pack and save to ba soi ia to olo ai alu malo se la tala ia solo al pack and save ke fiu e faanga al termine pe koluanga yo olo pe fa olo mai o ai malo se la tala pa ele fia vai lo se la kala ko va ku a ko si di vala kala mai ke su sengi foi ke sia o ina tatu te lo a ne ai o sei fuanga nga iluma ye tatu tip lo fo tap sanga la lang e nga iluma sei fuanga ile to nga itua ai pawal mel fa te ile tu la na fa so yo tatu li mai le aso mo le aso le mo tatu me ai ma mai le tu le poto ya te tatu fa so ai tu pe ma tau tong ye tatu pili e lo tu sa fot nei vai te mil tama ai ngole tu no Aso se go ya le la lo ma nei la fa nga pa lo ta New Zealand le lo mal fa nga pa lo ta New Zealand ya no fola o ma tilo le te mine le sei fuanga ma tonga ta ya ma me o lo anga e nga haluenga baba ai lo la oi o el tangata palo ta wale la fa ya ya wa ka ko ekisia yo yo e lo le kisi o le tik o le kongi foi le tatu wa vai le vai taimi le tapena fenga palo ta New Zealand le pepelo ya wa e lo ar me ka mo fai ma le anga i lunga kau olo e pepelo le ata mata emo nana tutu atu yo tafa tatu wa vai mama ia ya tapena fenga palo ta ma tau ma le anga i soi fuanga New Zealand le ya tau oloa ma ngā ruenga wa me uma leu tatu wawai yo ngai fai lau fifiringa yo te bela wati leu tu sumartasi minuta chala tu la sumartasi matalo fati a fofo tafusi malo se fomoria fa tiktel ma mai malo fo lo sai tutu ngā ruenga matalo fati a mo au ken tae le fati simana ya wai toko roa tau tua fatalo fatu le tai fo so ngalu leo ta malo se fo lau de lei siniva poloa fangalilo fatalfatu fisili mai pe mo po musita mo ile sili eco farms ya utele ilo pe ya le tonu mar container na sili ele tonu mar container na sili
ai fai anu tu ina tu nunga tatu pokala mistaimi momua Leo sone apineri fatala fatu mafuta mai le nei vai ngal taiao alo fatu so si amuli apisala alo fatu so Segoi alo si fola udlei tavi tale vuka le mafuta mai nunga tatu pokala me Pea e masani ai ele ai ese pepe tupola Iso se mea ile o fo mea malato ava ile iselea ai al fifingar kanga kaya po ia ia e vai vanga tatu watunu ma tango fia le sunu mai la mo ila tolo fenga tu tu manga luenga dunga la tele fai mo to fai mali e foi ia on sa e tatu ka wa pisi dunga wala pule soi fatalo vatu le va tu mai Las Vegas Ile música. la le tu va Crispin Australia Fire fica, fire fica, fire fica. Fire fica, fire fica, fire fica. Ile música, ile música, ile música. Ile música, ile música, ile música. Fire fica, fire fica, fire fica. Fire fica, fire fica, fire fica. Ile música, ile música, ile música. Ile música, ile música, ile música. Vai saupanga, vai saupanga. Telua sa asa, telua
palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about a hey now, hey now, Aiko iko ane. Giacomo fina dande, Giacomo fina ne. See that girl, she's a dream. I can find my way. Watch out for the double machine. Giacomo fina ne. Aina, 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 I can find my way. Giacomo fina ane, Giacomo fina ne. Samoan girl, straight up bright. With your mama make we party non-stop in an island van. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance we party ladies do the doggy doggy. See that girl, she's a dream. I can find my way. Watch out for the double machine. Chucky mo finale. Aina, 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 aina. I can find my way. Chucky mo finale. Chucky mo finale. Speakers pumping, people jumping. We're jamming the island way. Oh, I'm moving, moving on me and my oh. So we gotta go. We're having fun on fire. Talking baba ena, ena, Aiko iko ane. Chocomo fina dande, chocomo fina ne. Giacomo. A body beats. Tamaiti. Fiafia style. Fiafia ka mo tātou male Polymite Express wa pe ona fa fonga ba yai. Tō 2 minute talo late July se football tasi. Talo va tolo se ya misa nai tofi paila brother. Make we party non-stop. Mo telo juto bangalu ngo fengai mo. Swing those hips and back it up. Alo fanel tau su ya nai po fe o yai. See that girl, she's a dream. I can find my way. Kapalo te atanga loa si osi angeti. Le mafuta mai, Aina, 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 aina. le ba mai nai savai. Find my way. Mo tele salang fai. Chucky Morphine ane. Speakers pumping, people jumping. Ave tavale uma lava dunga la tele le lo mau mal tatu poklame. Moving on. E fa malo atu tatu tau tua ya tau tau. So we gotta go. We're having Ai fai malu to fai va mai ono sai foi tatu dunga la tele. Fai asi pisi pe ona yeli taiao. Tau nei matu a pisi ina matu pitonu o tala. Chucky Morphine done. Ia ole anga ia tua ona matu e mole atu nei fana wa onga. Mai se la tole na utu dia tola tunga luenga tale tulaiva. A tatu la ia ono sai ia. Ave tavale ia mau pel to vai. Pau tau te dunga la tele. Tamaiti. Fiafia style. Tale July se fulmatasi a watu tatu telefone ngana Britania. Radio Samoa. Taslima ivatol Amo.
In this update, falling fuel prices have an economist believing the Reserve Bank should stick to its original plan for interest rate hikes. The International Monetary Fund's recommending the country continues to raise taxes. It also believes the official cash rate should be lifted from the current 2.25% to a more neutral level. Westpac Chief Economist Kelly Eckold says the Reserve Bank suggested rates would be lifted in December before the Iran war, so shouldn't rise any earlier now. Petrol's below $3, so the idea that you need to start tightening perhaps almost 6 months earlier than you were saying before, I reckon that beggars belief. A plea to Auckland Council from a former Prime Minister to protect heritage homes. A proposed change to the Council's unitary plan would allow zoning for 1.4 million housing units. In a Herald opinion piece, Helen Clark says the contentious plan threatens to demolish 23% of special character homes. She describes these as the villa-lined streetscapes of Ponsonby and the workers' cottages at Freeman's Bay and Grey Lynn. Clark says they currently can't be pulled down, but the plan could allow for them to be replaced with apartment blocks. Icy roads have caused at least 6 crashes across the South Island this morning. Part of Dunedin's southern motorway is closed for a second day. Fire and Emergency says people are simply not driving to the conditions and must remember ice is everywhere. Taranaki is about to host the Young Farmer of the Year final for the first time. The 3-day event across New Plymouth and Stratford is expected to inject more than $500,000 into the local economy. Hopes a more affordable music festival will attract thousands to Rotorua in January. The event, Eighth Wonder, is being launched by New Zealand reggae band LAB and their record label Loops. The family-friendly event will showcase local talent over one day at the lakefront, with crowd numbers capped at 10,000. That's news. In sport, the most recent Grand Slam women's champion is out of Wimbledon. French Open winner Mira Andreeva has been ousted by Barbora Krejcikova in the second round. Andreeva is in shock at the 3-sets defeat. Yeah, it's going to take some time, maybe a couple of days, and then I'm going to be back to practice for hard court. I don't know what my next tournaments are going to be, so I still need to talk to my team. The latest round of 32 match at the Football World Cup is edging towards penalties. Belgium and Senegal are locked at 2-2 late in extra time in Seattle. Senegal led 2-0 after 85 minutes of regulation time. Earlier, England rallied from a goal down to beat the Democratic Republic of Congo 2-1 in Atlanta. That's sport. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Pāmaki Turiki, all together Auckland. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Se hawa vali ma mata i le matautia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, na le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paul fali. Talafia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. O e sauni malanga i Samoa. Maratua lola moana rento solo o maua iso o seitua e ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiora piki la taavale mai le malewa lele whale o lopo o whangalii. Whaapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whaabitoa. Olo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewelave ai olo o iai le whaamama avenga. Maratua olo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafosa fo i le moana rentals e whaonga i le Pacific Easy. E whaonga i lau credit card e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana. Pe asi siane i le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe. Au e malanga asiasi i Samoa. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone mo le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua 5 tā laid vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua 4 tā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tausanga le tautua a le Best Bargains.
te tala fitu aso. Wili mai loa i le ovalu selau lua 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 iwa toluiva, ovalu selau lua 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 iwa toluiva, pe te mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai ai inga whapitoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. A wata mai le na o le lua lima tā lai vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā lai vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Wili mai loa i le ovalu selau lua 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 iwa toluiva. Ovalu selau lua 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 iwa toluiva. Pe te mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai ai inga whapitoa. Ua taunu umai Loretta i le fale. I le te au le tasi i le waweau. No leka, o fia sa ei ai. O le waka le kasi le waweau whakoa e kaungu umai le fale. Inga e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa ei ai. Sa uia le fale mai mala uso. E ke lo fo e cancer skenge ai le wa e mai fo i. Ngau vili whaakoru aku. Mai sanga le kari ai lau kelefongi. Si e kilo nge fo i mi skorunga e vili mai lea. Ia ola o momoe mori mangawa si au whangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lo pepelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangalo mai au. Wa o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani i le mapu mai services. Ua amatau na whaasol solo manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai ele swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaafetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua. Wa o maua le fsasoani e fafoa i lo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veli le mapu mai a, o walu salau lua tase lua lua. O walu salau lua tase lua. I love you, husband. Sunga, o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awari. A ole me piko sili. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mauai ta awale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasputi alu. A wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai i le se furu lima iwa kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a. Come straight from
Ya, te bela wate le was furu minuto te nei ia le tu la se formalitas. Pena fa ilo atu le fa fonga tatu wa tunu. Ola am fen tatu to so ta fo i America Samoa. Pe ona ile tau tu mala unanga le sunga fo i a lumwenga. E le to fa ya pau. Sunga fo ma ya Dr. Roy Sange. Mo le tatu pokalame fa so ile va yaso mo le va yaso. Fa taile tua ya wa to te mai le nei fo i va yaso tatu pokalame. Ia lo o yei pele anga le leo le tuila na wauna pi ona tautua mai mo tātou i America Samoa. Ia la tele na was tātou tala pe afa so mai le sunga fo mai mo tātou. Ia tātou wa vai fo i melo tupu tono le malo America. Ia America Samoa. Ia afa tasi ei fo i matono le tātou atu no Samoa. Pa talo fatu malenganga fa aloalo nei te mo le tai au lunga le tāpo kalame lau to fa lumuenga lau to fa pau. Ia lau sunga fo mai lunga le tātou tautua. Ia pe ona ele tāpo kalame o mea fa fainga tai fa fainga o fia le fa soa. E tapo kalame pe ona ye leva yaso mo leva yaso fatalo fatu mo lenga fa lolo malo se fotie tia e a fatalo fatu fo pa ia mal malu tatu tunu Samoa po felava le tafo langelo mo mai el fasoa e mes foi o tapa anga masani o lato e o lo o mafai ona muli taipea ia el tapo lo kalamba ia ele tele o temi malo so ifua ia malo ta manuia malo fa taile nei tai au fo mani yaso matango fie le un fai ona te mai le soifua ia lo soifu ma so matu ola I lunga ta proclame pe on ta fa so I leva yaso ma leva yaso ia le ba wat fo I leva to ai to tali watu I lau fanua o America Samoa pe ona si e fo I al tatu atunu I Samoa ia pe ona ia fo iniso fo fanga o mo ina tau ia tatu na America Samoa lo sunga fo mo le si le fia mal facility tia e tu se le lea le tau America Samoa o lo o faiasi fale tono le tau e savili e a isi no fuanga e mtoa malo si al toa loa e a mai wa amata fo ya ona peol tau New Zealand ma Australia o tau malulu e a wale va ia le mata le latu lo e ai pe a wa mata na fa luli ma pongi sa tele o temi e le ngatele ia wa tulanga se fo ia le malulu o lo ia nei pe on sa no fo inisio o la to lo a un tato wala le tu pi ia e o fo sa mo ia wa fa ngal plan ke el pol malulu te lo vo fa ben ma to ne America ia ona wa fianga o le malulu o la to tau e New Zealand ma Australia ia le fa ingoa ile ngana fa pertani o le austral winter ia o le tau malulu o nai tu o le lalolangi ia a fia tu ai ma le tele o moto Pacifica ia leo lo la talata ia New Zealand ma Australia pe o Samoa ma America Samoa ia ele o tulanga leila tau tie nei matou territory America Samoa ia ai pe ona fai lo fo il tele temi o tafaso ia wa masani la foi tangata le sia matou foi motu ia e loso I foi to inga tau fa pe nei ia awa le mafai lava na so ona nga yoi pe o ina angile tualoa ia usila fia lava sa molte le tala e fati tau tualoa e poi malu foi la le so fu ia awa a susu le tino tu low ile tim ia na va vele on po ia fa manu o fanga ile flu ia ma pesi ele fa ma ia ma tawa wai na fa ina so fu o nisi pe on si la fia la matua ia ele leile tua o loa I tino meola se tulo ia ai le tala fia ngai mal tangata so fu o melale il faut tuanga lava mel taplo kalama a fa ia fa te tangata el tau malulu New Zealand Australia mal nei vai te tau sanga e te tau foi lai I tangata so fu sa mona lua ia ona fa te I le tau tua o loa ia leo lo o afia ia sa mona lua malo fa tai ia na misili matau na mo sina malu fo ile mo tatou Samoa ma America Samoa I le vevela le tau pe ona ia I fa pe nga ngi sila fu ila e mo ka malu a fu la malu ka ko Samoa ma America Samoa nga wingo palang ke fu ila fe wa tatou el vanga le te va ia tu o lo fa si pisi o tone America Samoa fe na fa ilo mai le ni tai o la le tu langa na ai me se tu nga fa ta si le ona u to ti lo tu le ne va yaso
ia te uto i Amerika Samoa. O la se me o whaatino i tono Amerika Samoa le ni vai aso. Mor silfia tia vani whaafonga le tonu. O le aso leo iulai aso wha. O le aso lea o le sisi ngā fu al malo Amerika. Ia o le tausanga lea e afe fitu se lau fitu ono. Ia na patulanga ai le malo Amerika. Ia mawhaingo ai le malo Amerika. Ia o le United States of America. Po stete tu whatasi o Amerika. Ia o lona winga la. O tausanga le nei e lua afe lus fulu ono. Wato ai le lua se lau lima sfulu tausanga. Talu na patulanga le malo Amerika. Ilo na fatulanga na le wei le teimil nei. Ia mai mawa e foi le tele o tapenanga a stete o territory. Ia o le malo Amerika. I le whamna tuina o le lua se lau lima sfulu tausanga. O le foi te whalongo. O le foi tapena Samoa mo tangata anu o Amerika ma Amerika Samoa lo e empapa au i Samoa i sifo. Ia e whaila lato foi i Sisingafua. Ia e whamna tuai le lua se lau lima sfulu tausanga o Sisingafua al malo Amerika. O te loa foi e whai voi se mea whapena i New Zealand ma Australia. Ia wao lo iai ofisa o ambasa al malo Amerika i Aukilani ma Wellingtone. Ia e whapena fo inisio no whanga i Australia. O lea la. E whaiaisi na pisi o le kalena alo mātou watunu i Amerika Samoa. E peo na whenga i ai matunga whautasi. Lea sa fufo mai le mātou wasonga fua. Ia lena tu mai an nafi lea songo lua. Au neka, le sa wha moi moi. E whai ai le final po le tu ngā whautasi whai. Ia o wa ai tolu sa mua mai le hit numero mua. Ia ma wa ai tolu sa tūlanga i le whasolonga lona lua. Ia e ono ai whautasi o le tu ngā whautasi o le sua ngā siampini le so peitaila. Ia ua whai asi si o le sami. Ia ma ua whaisipo ngi sa ua tau le mawhai ona i loa le lei e ali waa ma nai uso o ala waa tu lou. Ia le tūlanga o le no whanga o lo whai ai i al wha moe moe le nei. Ia o le lava la e tali al whai unga al komiti. Ia i le teime e wha nu ai ia le tu ngā whautasi. Ona te tau lava ona ave le wha mua i le soifua o li waa e me sifoi ia o le ua lo waa. Ia o le tūlanga lana le olo o pisi ai foi sia mātou territory Amerika Samoa i le wharsefulu mal motsa. Ia whaatasi e maisi tāpenanga. Ia e masani i Amerika Samoa i le whamna tuina o le tuto tasi al malo Amerika. Ia yu lai sofa. Ma nai a te le ia vaenga e pena o te tilo tua nafile na whai whatau no ina ia isi tu ngā waa. Ia o se vaenga siri fwere na wawai atu iwa o iei fsu ia inga a isi waa mai le sisi ngā fua o tau ai le sa whai. Ta sina vaenga tau na wai. Pea ua o ngā fwere le sisi ngā fua na whai au tau. O iei mar swinga mata pena ngai si au waa pe ona o te tilo ti. Mai se fwere le waa tau pito no ua doktor. Ia, e moni le leia i al saunoanga tia. O le au waalava ia o le a sa tāpena talumaina mai al sisi ngā fua ia perila sfulfitu. Ia o le alava e tūlanga le leia ia o lātou sā. Ia, ai o le tāua foi la o le tū ngā whautasi le tuai ngā tau le nei. Ia. O na lea e tofo ai e le ngata o au waa ma kapiteni. A o le waalava ia. Awa e to tele ia i lato e malamalama tūlanga o whausanga o waa e pese i. O toi ngā taula ne le mo waa ia i tek. Ia. Ia o toi ngā taule whaisi so waa o le ngā tei whale tu lou whaafonga mai. Ia mai au ngā ila waa ia whau nei i Amerika Samoa ma Samoa. Ia o le mealana lea e whaafonga mai le tonu e pese i. Ia wanga i mai luma ia le tunga whautasi e lua sawhenga ia i Amerika Samoa. Ia waa ia lea tau o waa lo whausi ia i Amerika Samoa. Ia pete i wa tau whale tonu ai ia le tele o tato waa high tech. Ia ai e foi waa ia tau high tech peila le vale ale manulele tau sala. O la
maule le malusi o la wa ma le pale ni o le va. Ia fatasi ma le va o le fio o alau. Ia o lona wingala. O le ala ua iloa I leso. Ia fausanga la ia I le va o alau ma le va o le fio ngonu o lona winga. E mawhai o na ngā whatia so stua I ngā tau. O la ua le va I kei fau wa ese se la ngona o. Ia. O nisi o kapiteni Papa. Ia ai o la ulava va ai e na o au. Ia e tā ua la I e tua I ngā tau whapea, tau soua. E mawhai e o nei loa. Le ngā whatia e le va. Male whato whala I ngā tamai a le ali I kapiteni. E whatu langa ai a le va. Tia pa e maua mai le winga lau whakalanga. Ia, wa o le mea moni lava. E na o le kapiteni lava si la fia so whapene le teo fo ia tele ia. Le vaonga ngana e whai mo meo o tautai I mata pala pala. Ia so whapene. Ia. E whtai loa le tautai I le te e so waile ngā teifale. Ia lea la tātou te vai. A wai le se tautai e vai atua e whaisi so wala la makua alu ma le ato le va. E te tau ana fua le ape foe. I le tua I ngā ngalu ma le tua I ngā whale tonu le le tau. Ina ia sao mauli le soi fua o lau waa. Ia, o lea la e mai tauina. Ia le tūlanga le na. Ia mai whaingata le komiti o na whaatūlanga ia le papai o waa fo ia le amatanga o tūunga. Ia wai pe ia mele tatanoa soai. Ia e leo se lau ele vo le. E mawhai o na whaatūlanga le ia. Ia tā vale pia whapea o tūunga tā vale. Ia au tai le sami. Ia I sila fia fo le tonu. E whai asi lo loto a wao le awa le mele whai el tunga wa Amerika Samoa. E nao tō manu lava e a ngai I no whanga whape le peo tātou Samoa e malu wale aloha. Ia mai whai ngofia pa whai whale tonu se wa e le lo loto le no whanga e whai ia tunga whautas. Ia Amerika Samoa. Ia e whai asi whai ngata. Ia mai o te manatu lava au ia. Ia, o lo il komiti le tō wha ma le whautanga e mawhai ai o na whai ala tō whai unga. Ia sao mauli le soifua o kapiteni o li waa ia ma le awala waa. Ia il teimi la foi le tasi. Ia sao ngale mule saa wai le tau ngofia ia fausanga faunei. Ia wau atu wai le lima sana wafe tā la Amerika. Ia mai te tau ala. Ia ona whaia lelei whaiunga. Ina ne ia whaina ia me tō tino anga. Ia e me sili ona whainga tau. Le mau e so I fua. Monu whamao ni saunuanga lausunga le foma I nei tai au. O wawa ia tūlau le vaana nu ulili o le manu le tausala. Orka. Ia I le sou fo ima le tūlanga sa ien matangi las I anafi. E se le to or kapteni e me se le wa. Ia a wawa ia tuwaiwa I swinga. Ia, mana I tele fo ia tūlanga pe ona na fua pise o tō nei Amerika Samoa. O la se tūlanga lo ia whaunga nei whanau. Al tasi lea masine o lai pise au tō nei Amerika Samoa I whaunga whanau. Iao? Ia, o leo mai ale tele o whaunga e o la foi whaunga e Kalesia. Ia, o leo ia Kalesia pe o le Kalesia metisi. Ia le fo wanga I Samoa to tele o sus fono mai Amerika Samoa. Ia e awai I fono masani ale metisi Samoa. Ia ai leo tau fia I lava le tumo tangata feo ai le vao Samoa na lua. I whalave lave ai me si foi upo ainga. Ia ono le moni lava. Ia e leo toi mawhai ona tu ese Samoa na lua. Ia o alava me whai ai Samoa e anga iai Amerika Samoa. A foi me whai Amerika Samoa. Ia e anga I mailpa ia o ainga. Ia me si foi o uso matua whawhine mai Samoa. E a wai. Ia I mata upu o lo tutupu I Amerika Samoa. Ia e au fia ai ia ainga. O sao ni foi tele o whanau sa whawina. E le fsenga sfulua mal tato kolistu whatasi Amerika Samoa. O la tau tau I vanga au al malo Amerika. Ia e anga I Amerika. Ia le ala foi leo tumul nei no whanga. O na wanga I mai ainga mai Samoa mai se tunu. E whama vai o la tau tangata. Ia o le wanga I e tau tō I vanga au Amerika.
ia o se tasi foi o filifilinga tu mati e ai swafa o ainga mai ngo ainga ia ai me se lava ia va awal malo Amerika ia wai e malanga lava le ali malta mai tai pol tama maltene ia e tau avele swafa o lo lato ainga ia pe ano va vai foi le si va ngale na ola foi le fai o tia ia o toinga winga la le te famtala tua ia ele mafai lava no fo ainga pe ai loa o tangata o ainga eu tau to le militeli ma vai nga au Amerika ia ma nga i mai Amerika Samoa e fa ma vai alo ia e nai fa na foi ia o filifili e fa tau nuina la o nanga mal tau tuanga ia e vai nga au al malo tele Amerika malo fa tai doctor o le asau tiro ma sau sida le tau le pensini ya tau nai Amerika Samoa le foi le vana e alu se mai maltatu watunu le foi fatu alu se mai Samoa la sa tau titilo tau ngata o le tulanga pe ona ia tau ale veve sine lalang ala sa o sida ia de pensini ya tau ne am Samoa me se foi tatu Samoa ia mal tau ngata se fuanga o le lava e fe lolo le tau le pensini i Amerika Samoa sa o Amerika ile fava astalwai e fai asi tau ngata le pensini ile state o California e ia fale pensini vo ia to lo fa fonga le tonu ia o le ono tala masene po la tala val fitu tala el kalone ona e fa tau kalone ia le peila ta to Samoa New Zealand Australia mai sino fonga e fa tau le lita ia e fa la lita maua ia le el kalone lona winga la fai e ono tala Amerika el kalone lona winga ta e pe a male talali mas fursene ile tau le lita ia ole se sengala na ole tau foile ole pensini ia lona wingala ia a fuala ngai Samoa mto no fanga ia ole tato tal noa ia pol fata la Samoa le lita etas ia o tele ma u tau le pensini le Samoa pe ia o se tau fa pena la ia nei le lato pensini ia awa e falling mai o le va swa u lava le anga i mai Samoa le foi anga i mai i Amerika Samoa ia ale tulanga foi la tau so ifuanga ia ele o mawalunga tele se si tanga inisio loa e lava o loa la tu maula la tau ia ai foi o loa wa ye sina si tanga ia ona fua lava ile sitanga o loa Michel fela ua inga ia mai atonu mamao ia ai o te tal sia ia le fa mo malo Amerika ai mai se o singa fe ngainga male malo Irani ina ia mafai ona vave ona mau se mali lenga o fatas ia matatala alo ia ile no fonga lea e anga ia va ala pensini ia e mawhai un toi whatawina i rani le suau. Ia mawhisosoani le tau le suau e tau a mai lalo. I le tūlanga ele ia le whewese inga le vao o Amerika ma Israelu whapena fun ma lo i rani. Ia ai o matau pua whapena i tietia. Ele mawhai lava o nau yeso tato malosi. Ia. Ai meisio pulenga wha le malo. Ia na pau lava le mea e taua. Ia o le tātou o sai me le au. Ia il tātou malo si e pei o te talo fo ia le to tele o lau whailotu. Ia i mata upo le au. Ia il tātou malo si. Ia la lava pea le mau pea to vai ma tātou te talo i leli. Ia vave ona mau le file mu le foi vaenga lolangi. Ai mawhai o na whafoisia ia le tūlanga sai ai le nofo leo whainga malo. Ia on tātou vai foi le suinga o le tau o soifuanga e mesel pensini u toi sau ilalo. Ta o le lei, ia o mātou nei. Na whai ale le wafoi na whai atu le tale le atunu. O aso la kālu mala karselau kāla e whai laka whātau i le pack and save. E whiua whaonga al temi nei. Pe kōlu a kā o loa pe whātau o loa ka samale wali mai koe sifuru sengere ko koi. Pe a tālu mala taselau tāla. Wa taunga tā fo le seifuanga la tau. Ia, o tau pensini i wa le au wheo lo le tau pa ula i titi lalo. E le i tu sai ma le tūlanga sa i mua.
E ele vai ngata wana, ele vai ngata fa aso ele si vai te mila sunga fo ma ia I vai fo ie. Ona, wa yeini so le tunu. Ua vala au mai puanga I mai foi. Sa ili mai. Ia, ne vai ngal ta pokala melena ta talnoai. Mo ila to e mo le suka, to mo lunga. Ia a olena mana il ta fa aso, pe ia ona ta talnoa. Ia, le alana fai atu nei ainga, fa mole. Toi on sai mai. Ia tonu la toi mua se avano toi au mai ta pokala. O le winga le tala fo ile la usunga fo mai ono nei tangata o le usuru fai mai ono o lewa la tau o lewa maua I ngase ia. Pe ona turi mai ai ia o tua ngā vai a o le afo tatu tulanga wili tatu pokala me pe ona whanga solo. Paftai lava tia. Iai fo ila tau saf so tai mai Amerika maua le mātou so tai ngā wawa ma nisi o nei o tātou wa inga saf so tai mai I le matau pule o e fsilingia. Mai o lo I lau sunga le tānu mera. Ia e mawhai ai o na maua le so tai inga mai lātou na. Ina ia mawhai o na mātou whasoa. O wau le lava lo whasolo le blok kalama le nā il teimil nei Amerika Samoa. Ia o lo anu e aisu o le kalesias fito te fio mai le misiona Amerika Samoa. Maua so ato ai le moto tutuila. Ia I siaki whaifua a fo mai ma tamai teitau se ngase. Ia mau mai I le mātou foi ngā luenga. Ia I lātou lo iai a fianga I le sukal toto maurunga. Mes foi lātou lo whamal toto pol dialysis. Ia mai o le ala ua I le fsota inga. Ia mai lātou. Ai a whaiti tia al tūlangal nā ua iai le tō tele o le tonu o le ua fsota I atu I lausunga mai se o le anga I atu I lo ofisa. I o lona winga. Ia ua te taula o na anga I atu I New Zealand. Ia e whaatūlangal plokalama. Ia whaatasi mai lātou o lo iai anga waa whaapitoa I le tausinga o soi fua malolo ina. Ia e awalatu le kalesias fitol tōfio mai. Ia kalesia Samoa I au kilani manisi no whanga o New Zealand. E whai ele au onga. Ina ia o lātou tāpena il tūlanga lea. Ia mai o le mea moni lava. Ia o lea ua whamaonia I le ngā luenga lo mātou whaia nei I Amerika Samoa. Ia e mawhai on toi whaafo I soi fua tangata I le mea tauna iai. O le mea mauti no tia vaiane e an whaafo ngā le tonu. O le matau tia on whaafo le tua I le tino o tangata tulou. E toi whaafo I lava le tino I le tūlanga e pe ona fina ngalo iei le tua. Ma toi whaafo lava I le tino ia le tino pe a whai e sao le whaatūlanga na o le whaangai o ingo le tino. O tua I ngā tau mafa ma tau sami e whao ngā I le tino. Ia ma mawhai ai le tino ia ona toi whaatūlanga le tino I le tūlanga te tauna iai. Pe a whai e sao ia tau mafa e whao ngā ina. Ia whaatasi ai ma le whaatūlanga ina o le whaamalo stino mo I lātou o lo. Ia fianga. Ia mai pe ona whailo atu. Ia sa maua le whailo inga ma. Nisi foi o ali matamai tai fo mai. Ia mai lātou e ngawhai matau pu whapea. Ia ele ngata o Amerika. Ia e whapea fo isi no whanga I le Pasifika. E mawhai ai o na lango sua le plokalama leo o lo whaia nei. Ia mai e iai lātou o lo whaau plokalama e foi lātou e whaamamulu plokalama. O ne pesei. E lava tātou tangata fo I e fia pupu. Ia. Ia ai o le tangata lava ia e fia ola moni la. Mama nato iai le suinga le soi fuanga. Leo lo whaau plokalama. Ia e iai fo lo na taununga. Ai le mawhai ona motusia le anganga e fia fsosani le tātou tunu. Ia ai o le mea e sili ona whaingata. O whainga filfilinga I lātou lo ienga sengasi. Ia ona o le nei lava mata upu o tau mafa. Ia YPCI. O tangata sa motu lau al whafonganga. Ia e pe e o whatasi mamene o tau mafa. Le foi la e sila fia le tonu. A foi se fala ve lave pe o se maliu. E ngalo maale mane o whasoa lau whai ngā ruenga matalo le maliu. Pea whale e tonu. Pea whale le mea tau mafa male tau singa ole. Ia. No foi lau sunga tia wae. O lau sunga tua tale nia e le mele o le peki. Ia
au te loa nai makua vivi ia e tangata ia tau mawhai e te tāpena. Ai a whale e kongu foi la lau kapenga. Ia. Ia foi le liu inga o ka ngaka ia liu wai la kapea. Ia, a whale tonu le tāpenanga. Ia, ai o lisi nā vaenga e tā wai le whasoa. O le tua inga whautuanga e ave o tātou tangata e anga il plokalama le nei. Ia, ina ia mautinoa. Ia, e whata ua le soifua, ua tele o te, o tātou tangata. Ia, ele masangi isi kau mawhafo, ia nge ia me o le tuina nau vayane le whafonga Samoa. Ia. Ia, tua tofo, ia, o nga whailoleo le upufoilea. Se ngau singa mea e kau o nga whamalia, ia e umaya. Ia, ua ke lele, le tau mawha ua tau sami pe tau mawhai. Ia ele lei mole, ngase o suka mal toto maulunga. Ia, maisi ngase pe o la to e wha mal toto. Au na ea nol tanu mera tia. Ia. Ia, mawhaina tu ia i la to ma mau full mato so tainga. Ia, mawhaile o na fsosani ia i la to. Ia, ona te lele tapenanga e mise lava o le dietary plan. Ia, po o le fuafuanga o tu ai ngā tausaminga. Ina ia fsosani ia i la to lo. Ia ngase. Ia, ai mise lava wha i le pisi. Mana ia le whaasoa, i oe pēna whai atu e lo toi pōwho se lilo le whawhangamari tātou wa tunu ulau sungal whoma i mai se fo i lātou. Ua to tele i lātou wa whiere ngasi lo le whaamaru toto. Ia ai whaafitai tālu sia i le lo wholeli. Ai wa mo mwisi taimi. A me siri fo i le lewa ia tālu telefoni. Le fo wa tala mai le whiningalu. Ia la abel telefoni ni au tātou tangata lo whia morfiso sa le mwhanusota ia tuai. Ia ina ia mawhaia maua se whaamama avenga mo i lātou. Ia au ngā fo i tele le mo tātou. Tātou umalawa e mōre ngasi o le suka ma toto mōlunga manisi mai o pe ona iai. Ta aua, tau siri soifua malolo ina lelei. Whainga tātelena ave ese tātou umar whai poiponga leo mō mea ai dokta. E pole aale whai mera fō mai a. E fiu e kakala whai poiponga kā kōmar mea i ole ai. E sa ole kala le sira umakua. Tu lou whawhonga la tunu. La ngā le mea ngā le mangava. O le whaamaria ngā kāia. O le mea ngā le mangava. Ai taua tele fasoa taua fasoa e fafanga mafangale mangava ia wale alu au kafa ia walu iluma ia pawanga ia le wa suka koko mawalunga ia e boy foka fa mal tot o le mata foidea pe on ta fasoa o meangi o mea ai e se le finga kanga keke ia e moni le lau sau noanga ia e pe o tala foi al tu spaia vai na whaia ina e wao ngor ngei mea o le kofo. Ia. Aba ia, o le alal mea o le a whaingata i o tātou tangata ona. Ia, ona whale tonu i mene o tau mawha. Ia, ai lea whaina pea ona whailo atu. Ia, o tau mawha ia, ua uma ona whatūlanga. A whaia o lae malosi le tangata. Ia, te tau la fo na fual tau mawhailo na malos. Ia al tangata ia wai ngase mana o ngā whapitoa. Ia kau fo ngā fualanga. Ioi, e pe fo lau la tau ia e awhia i le dialysis. Ia wau mana whatūlanga mai le dietitian ma fo mai whapitoa i tau mawha. Ia tau mawhai tau na whaonga ina. Ia peitai. Ia le mawhai lava ia o tātou tangata. E pea ona e sauna foi. Ia e lua mei e tupu. O tau mwhai whamalia le tofo. Ia man whamalia o lau alo se i tu loun whawhonganga. Ia ai o le mea moni lama. Ia o le wei e fo isi au au nanga. Ia mawhai au na fsosani ia i la tolo. Ia fianga. Ia o ngase pe ona utaua. Ia e fsosani ia te i la tau. Ona ia i la foi tangata. Ia so i fua mai lava. Ua ia i ngase i lo latou toto. Ia mai e fai te ngata lava la. Ai le fa pele ma fai ona fai. Ia. A fai lava tau sisi i le fuafuanga leo mea tau sami. Ia e ma fai au na soi fua umil na tangata. Ia ma fia lo na ia soi fuanga fatasi mo na inga wao ngase nei. E le ngata ia fia il tangata lea e ngase. Ai a fia i matangata ia tau sia maisi tangata. Ia ono le ngase o le tangata lea. Ia wa ungo ne ngase. Ia ele lava leo ngusai. Ia
ua le tutusa le mafaufau i faiuga e fai ia ua maitaita gofie ioi o koe ga mea lava apea ia e lē faigofie ia ua fai o le tamalo le o gasegase ia kavoi la le i le tinā o le aiga ga gausi na ona sai ia ma fesoasoagi i le a'afiaga lea ia ua le mea moni ia e le kai mea kau fa'alogo koai pa fa'apea o le tamā le gasegase ua teva le tinā ua le lava le ona ai fa'apea o gisi uiga ai lea ua a'afiaga afiaga le mai afiaga le mai o e maleaga ua le fia faiko'olua ai ma le kiga o le kamā ia o le mea lana e tāua fo'i le malamalama o i latou o lo'o mafuta mai latou o lo'o toto maualuga ia suka ia fa'apea fo'i mai latou fa'amale toto ia ina iai le tuaiga tausiga fa'atasi ma le fa'apelepelega ia mo i latou ia magalulue ina ia toe fa'afo'isia lo latou malosi ia ma koe fa'afo'isia le fiafia sai ai le aiga ia ai le gasegase Takta wai ka ua ia Eva maakamu. Ia. Saka kau ia Eva nga kangoi kofo mo i ingire apu. Ia fo ia akamu. Saka nga kau ia akamu nga mo ingi ma iri apu. Betul. Ia. Ia wa nga mo ingi ma. Ia kemingi ka ai nong kau kema ma ia. Sei fesi ia lau fai nga ma lau fai loto. Tia wa pe o la ko we ele kani o la oficina. Ya ke tak e va ko vole au finga luenga va ko foi fa fon formela fin. Ya fe si dia ko fa fa pe ya saka kaua ya e vanga fa pe ya de ai. Kau ya e vanga nga ai nga ia wala me wa nga le kango foi ma kamu e ke miangi la okay ya ka mala ko. E whainga ka kele mo meo wafa leo ngali tu lou. Ke dola nga sila fia kamule ke leo le afia ngai. Ia ua manias ko inga ia ua whale ko nguko lua ko ala ua mai whala e ua whakasi. Neki o a mua nge wa mo fangua kangu fanga le wa mo nge wa tapo ia fangua kangu. Ya le ngala. Alo. Ole foi kau ke vai ai tatu o tonu. Ele mafaya ngalu ko kasi se si ka kaua a faya e fale tonu le se le ngali ia wa malia le si e o fa kasi ia o ngai pese i o mo mau el tus pa ia wa. Wa vea matino tas ya. Ya la ali nga fainga ka ke le ka ko maka upuli ngai. Ya wa ele mafaya nga te na vo le ya. Vaya kosi o si ali vo le u fale tonu se on tolua ya. La ma vo fau ya. Ka no fa se ko no la fale ko ko mai se ma fale ko fa kasi mau. Ele ka fa kasi ngi e mo kwa. Alo, pa taimel pa kala me fa sol nei vai ngal tau manino le vai nga ai mai se ya le um fantu ma ta telefoni le fa yo so ta e tu e nei ai ngala am fa yo vala mai se te mi le do le so tu atu le telefoni so ta e tu mai nga fa alo ya se vanga nale we si vai nga fi so no ele sungal fo mai I mo ta pa kala me le te mo tau ya ele ai te na o le fautuanga lava I nei o matu tangata nu Amrik Samoa tu langa fa le tonu le tau tau tuana le saunga le mu ia oisi ngā luenga ma na whatau si e masani ele atonu ia mwhango e whaisisi aso pe ali le tau ia ele le pui malo so I fua nei whanau e mese o nei o tātou tua a ia ina ia mautinoa ia e maua pele fie o tātou ainga ia ma ia mawhai ia ona tātou whawhai ngō fie me whainga tāo le nei o langa ma le nei so I fuanga ia ai o lo fa nga ia masani lau sunga tia o lo fa matua tumuelta to proklama me se foi le pulenga le tio Samoa ia me se foi o lo fa anga mo na ia tapa anga ia ai anga le foi le li il soi fu o le tunu po fe lavo lo e empapa au ia anga le li ia I to finga me se foi nga luenga lo to fe nga ia saunga le mu I so se mea ia ma ia maua pele fia ia te utou mana I utou ainga ia la foi se pu sala le ngana ia la foi ia
inu le ai nai pe upo le tonu ia ia ngali foi le li il tapo inga e America Samoa le meo lo matou no nofo ai ia ai mai se o lona alofa fa'asoa ia iso se Samoa iso se nofoanga laulangi ia o lo ia il temil nei ia mai America Samoa ia fa'asoi foina le tatou tonu i le so. Malo faftai tere lava lau sungal for mai doctor lau to fara pa u le tulanga ta unanga mal ta kalami fa soa ma tongo fie foi fa so mai America Samoa ia ua fa fonga ele tatu atu i ta fa fie la langi le nganta fo email tupu tono America Samoa fa so mai ta ma ainga tono to fo ia tunu ia ai fa ta sia manisio ta kalami pe ona mo wadi so sani mani o tatu tangata pa mai mo la atu mo le ta filo inga va so fo le lo fo malanga le tua. Ia, manu ia foi tiu te mangaluenga o lo whengai e malau sunga i tolo le kalesia e meise tatu malo i Amerika Samoa, mo pele malosi, ia e meise foi le wha malolonga le atua, iau tiu te mau whaiva pe ona iai, ia ma wha wawari ta pokalame, malo le tautua, malo le sai, malo fot wha malosi le tautua ino le tatu watano, manu ia tele tiu te mangaluenga o lo tutua ne iaso i lau sunga al whamai. Ia, soifoia. Ia, soifoia. Lele, whafonga bali tatu watano. I lunga le tatu pakala me pe ona i le vaenga le tai ao, tatu fsota inga Amerika Samoa. Pe ona i le tau tupa udanga le na, ale tō whai ia le muenga. Ale sunga le muenga tō whai a pau, lo iau sange. O to maimelo tupu tono le malo Amerika Samoa. Se malte mara wati leo tōs futma lua minuta ta leo le tūla se futma le lua. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo, e tau tuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Polo kalame le leimo o e tālo whalawa. Le mātou tā whaonga i whiti i se tausanga ua tuana. Sa mātana no ai ma se li tala vau e anga waa i ngā luenga wha insinia. E whiwhi tele ne nei ali i whiwhianga ma le sawa o leo langa wha ona po nei. A whai le mātana noanga i leo langa i whaasino, i ona le leima o na leanga. E o loa i vai ngō leo langa. Whapea mai loa le li tal vauma pe i ata. Ia, o mea lava ia na sawa i fwoi oio re tō ina. A oa ngā i le mātana noanga i tū wha al tūspa ia. Na ata le li tal vauma whai maile na tala i pe i ula. E tūsa pe e te awea u i le langi, ai o te mawhau pe i se ori. Sa o vesili le li insinia tala vau, pe e se ai mua i lea fiore tā vale. Na wawe oso maila na tali. Ona o le ai o se swau uma le vai. E maa fua lea i ta ngata whai tā vale. Na o le fia e ti. Ai le maa whau matali aina. Le tā ua o le vai. Ma le swau o e o lai le tā vale. Na o tali atu. E whape nā le tangata o lo fia e wha o ngā whamania ngā le tua. Ai wala tu le tali aina. Ngā luenga o le vai o le ola. O Yesu Keriso ma le mana o le angang paia. O li unga, e mua fiola tu ta vale. Awa fo ia tali. O le ola ne nana sawai, fo ili to ina. O se oli e le o se mea ula. O le nofoanga o le whaafanonga. E te le ata, e te le ula. Pau le vala au o lo tusia. Sina vai se whaasusu wai lo lau whaiwa. Tali ane Yesu e vea mau whaola. E whaasawa nai oe mai le paafi se oli. E iai le tangia ue. Ma le lili wawanifo. Mana tua, e le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengatā o na o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na lātou awinatu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi. Wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua toru fitu o. Lua no lua toru fitu o. Pea fiuane ele se fulu manewalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Sa hawa vali ma mata i le mataptia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngaioinga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paul fali. Talafia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz.
Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up le Digicel I lunga o le upenga tafa ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa. Tonga Fiti mavaruatu I le na o le 5 tala. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo I fo isau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa. Tonga Fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O mo mia ni ngaluenga whai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le wha le leo mau te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, wha ka peta lo fale. Fab sorta I mai I le living space. Via 4 quotes, mau le so soani I le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. O valu se lau, 5 whaono, wha valu wha.
leo ato e 5 minute tale o le tulas malua. O kalame le mo oi mo tanto le nei foi taimi o le tai au. Fa te fiti tutu mga luenga o lo whengai mo le tatu watunu ai wa mane foi mo le fasilinga malosi whalenganga mo tato. Malo le ngosai. Malo le malo si tutu mawhaiva. E tatu nunga lo solonga le leima manuia mea umare lofo mo le anga le leo tatu watua. I ale li. Teile tu ia vanua te whafonfonga mai ai tatu whalongolongo. Ia fiong pa ia lea tua mo tato. Nei masina o tatu iai. E tatu nunga lo solonga le leima manuia le yaso. I le lofo mo le anga le leo tatu mataisi le langi tutu mawhaiva lo e ngalue ai. Ia wha malo atu al tatu pukala mea tauto umalawa. Ia maisal tue mafuto mai o nei tatu tamam tina matue moto malawa. Talo fati nisi o tatu pa anga lungo tatu Facebook mo lungo tatu YouTube. Na fu walo atu to telo o tatu. Malo longa. O fu nei vai ainga la tu e koma tu wai. Mai le piso aluenga pe ona ia ia nei vai aso. Mai al tatu fa fianga le tari mai no po kalamel tu fa sala wino tatu tala bi Samoa. E longa tatu para uranga si al afianga ngal mana tipi au tanga vai ya. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo lo tātu o tino o whairoa I le whaatawhiti o le ngā ruenga o le nei wā yaso usi mai alau whaafonga. O le ua tomu ole a matanga o le masino I ulai. I le tala Fiafia mo le au whaisa o whanga I le whaalaputonga o le whaaputu ngā tupe. Mo le lumana I manui o tangata le nupi wha. I le ono pasene o le tufutufanga masani le dividend. Le ole atu sa oai le tangata whaisa o whanga. Le tolu pasene fua I le au whainga o le na sao whanga o lo o teu wha whainga luenga. Ai ave le isi tolu pasene I le sao whanga e te wai. Ma ava noa I foi, o na talo sanga I sino no ngā tupe, pe awhina ngalo I ai.
E siri e le ono sfultasi miliona ta la, le au fa inga o le tupe mai le ono pasene o le afa alu, i le tufanga po le dividend lona lua o le nei tausanga. O februari o le tausanga ne ina mawai le isi tufanga, e fa pasene, ma ua mawai nei le se fulu pasene ua tufa le nupi fa, i ana au fai sao fanga i le nei tausanga. O le fionga le sui pāle mia ma le minstao tupe, o lo iei le vai o le wha laptonga o le wha putunga tupe lumana i manui o tangata, wha tasiai ma le teifono o le komiti wha tonu, wha pele ofisa siri o le pūlenga o le wha laptonga le malo, na wha lawi lo aina le ono pasene ua pasia, mo le tufanga ua amatai le tausanga wha le tupe fau, lua o luono ile lua o lua fitu. Ia, mo le silafia ua mae o na tongi nātu le whapasene, ia februari lua ono, ia lea ua wha mae atu le ono pasene mulimuli nei. Ia, o le tau au whai o le tātou ono pasene, tului wha mea alofa, e ono sfultasi miliona tā la. Ma o le neifso soani wha mai lunga o talo le tupe, e o ia me lua ono. Ia, mafuafuanga mo iuni lua ono. O le wha moe lava ia ina ia lango i mana onga. Vabe o a inga ia po le tātou cash pay out. Ia mpa malusia foi le teu wha whaingaluenga umi. Ia o tātou whamanianga nei. Ia o le fesili pe whawheo na tongi nātu. E lua vaenga o le apatino ai le nei whamanianga. Mua. Tuina sao atu le tolu pasene, ia isui fai saufanga, e ala ise leni, ia poltato cash pay out. Lona lua, tuina atu le isi tolu pasene, ia i totono saufanga, ia pole deposit fo i kongo tato members account. Ia ole a amata wha matu ule nei wha manianga, ile aso wharaile, aso tolu o Julai lua ono. Longa winga ike ongo sa ia le o minga le pati. Mai nane, ia e tauanga ia le asofaraile, ia o nao le whakoa active al kako poto. Ia maole a talatu whaonga ina o tato NPF app, pole poto. Ile i tūla se fululua, ile vai luanga o le pole a sofi, ia o le aso lua iula i lua olua ono. Ia mo tato sui fai sau whanga o lo iai ta laftu ua, ia o lo o e abatu pele fa malulunga ia ele maua sa ole fa manianga ia ole apa nga e totongi ia lato ai ta la futua anga il tato anupi fa o vai tai me tal sanga ia e tol masina ta lai nei fa manianga mai fa ngata ile aso lua o ke topa lua o lua ono ona tuina foi le totono sa fanga asui fai sa fanga ia pe o atu ile aso lea ia ele i pika pinga pele i talaina foi tua o fama monga i tato faltupe ia batu pele fautuanga ile mamalo tato sui fai sa fanga ia esiaki ma fa maonia a o to fa monga faltupe ina ia mautinoa ia o lo tutusa fa monga nupi fa ta ua tele vaenga ia wa ase ia lo no winga e sele vaenga ia lu ia la fa mandianga le fionga le tamai tai sui pale mia o le minstao tupe le fionga muripola ana rosa alemonio o fa ilo le pulenga le nupi fa e tolu sfulu lima afetanga ta fai sao fanga o lo ia la tu seleni ile fa la tonga o le afeo Samoa e tangata e malanga mai a siasi i ainga ma i lātou e tāwhawhao o lo numera tasi e pēr New Zealand, pito atu iai au se tālia. O le ua mōri mawina ia tūlanga i wha maunga la tamai ua wha ailoa, e le pūlenga o tangata tāwhawhao mai i Samoa mō le masina o me o le nei tau sanga. A o tāli ai wha maunga mō le masina o uni. I le masina o me luas fultasi afe, whase lau se furu iwa tangata na malanga mai i le atunu u, ma o se si tanga, e se furu lua tesi ma le lua pasene, e whaatusa lea isi masina ua mae o le neito sanga. O wha maunga la tamai foi, wa whailo ai o le iwa se furu tolu tesi ma le fitu pasene o tangata malanga, e lātou te wha o ngā waalele, whaatusa i le na o le ono tesi ma le tolu pasene, i lātou e malanga mai waa o le sami. I tangata na malanga mai a me le esi lia lua sultasi afe, ma le wha se lau. O le se furu lima afe fitu se lau fitu se furu lua, o tangata na tāwhawhao mai i le atunuu, o se si tanga e se furu tasi i tesi ma le tasi pasene.
Pe a whaatusa lea I tangata tāwhawhao nā whea lea tunu I le masino a pelila, o le tausanga nei lava. Ma o se si tanga maua e tusa mo le se furulua, tesi mo le 8%, whaatusa le masino meo le tausanga umawai lua o lua riba. Mai lau whainga se furuli maafe, fitu se lau fitu se furulua o tangata tāwhawhao ia meo le tausanga nei. O le valu afe ma le fast food tasi, o le au tāwhawhao mai New Zealand. O se si tanga e 5% o au se talia e tolu afe e tolu se lau 5 o tangata tāwhawhao mai isi e tunu e pei o Amerika e afe fitu se fulu ma Amerika Samoa e lua se lau tolu se fulu ono. Whalia le pūlenga o tangata tāwhawhao o le sitia peo I nātou e awhelo tātu o tunu I tāwhawonga maasi e singa. O se whaelonga leo le whaau au peo le solonga le lei o tau mawhainga uma e una I ai le tūlanga I le whaatosina mai o tangata tāwhawhao e asia si mai I Samoa. I le siria le sifuru 5 afe na asia si mai o tātu o tunu I a mea nei tausanga o le ono afe ono se lau ono se furulua o tūlisi tāwhawhao a o le 5 afe whase lau ono se furu 5 o tangata tāwhawhao na asia si mai I ainga mawo. O le lua afe lua se lau iwa se furu o tangata na malanga mai I le atunu I a me ono o malanga I fono tanga whaapi sinisi ma le se lau tolu se furu tolu sa malanga mai I le lava masino le nei tausanga ona o tā longa. O lo I Samoa I le vai aso nei sui whaipule to lua o le senate o le malo farani I se malanga wa au tū le fia sa iri ma fia si le fia o tūlanga upu whai o malo I le nei vaenga o le Pasifika. O le asolulu na whailoa I atua ia sui whaipule o le senate mai le malo I le fionga I le fonga fitalai o le pālemene ma le fuafuanga e whailoa I atu fo I inisi o sui whaipule o le tātu pālemene ai maise o sui o le malo. O lo I fo I le wha moe moe whailoa I atu lea sa vali I sui o wha labri patonga tūma o ti umai le tino. Wa whailoa I le ofisa o le ampasa farani I Samoa o le awhea o le tātu utanu o se tasi o porokalame a se whaalap tonga sui whaipule o le malo o lo ngā lulue, ma nisi o malo I le Pasifika I se taumawhainga, e whetu wha isi la fia maisi malo o le Pasifika, I le whaangaio I o pulenga ma upu whai o malo. O se tala mai le wha masinonga, o se siakia le ofisa o le tiute na whaia le vaa o le Lady Samoa, le alo o whaia malanga I le vaa o muri whanua masale le longa, na maua I le potu o se ali e ngalue insinia I le potu o afi o lea vaala upasese o le malo. Se sika leti maluana se tasi ma fatu e tolu se furuvalu o le la au whaasaina. Wa whaairoa lea tūlanga I le whaai unga tusitusia le whaamasinonga mawalunga. I le whai o le whaasalanga o mafutanga e te wati, sa ngalue I lea au nanga I se tasi o vaala upasese o lo tautuaina malanga I le vaa o motu o upolu masavai. Ina ua maua le sikaleti ma fatu maruana, na o le mata upu leo mawhai ai loa mōrianga. Na mua te leo ua mōri ai mōrianga ai ina ua wala au le mata upu, mō le whafonga ino mōri mau, na suia lea te le ioe o mafutanga I le mōrianga le umia o le sikaleti maruana, ma fatu e tolus furuvalu o le la au whaasaina. O le whaasalanga E 5 masina ua turi le whale pui, mō le umia leo fatu o le maruana. O lona umia o le sikaleti maluana e tasi, wa whaapawhala se whaasalanga, e au noa ma le whaamaoni o lea soli tūna whono. O le whaaiunga le whaamasinonga, ana whaapea na o le sikaleti na maua o ia umia, e tautala tu mai. A ina ua maua mawhatu o le lau whaasaina le potu o lea ua molia, o se whaailonga leo le whaaua upea o na ia tangofia, o le nakoti po o whala au whaasaina. Whaalia le whaaiunga le whaamasinonga o se tasi leo a iainga, e siri o na ave I eire wha mafa, a le pūlenga o waa, o lo whaia le tautua I malanga I le waa o motu o le atunuu. O le whaia leo siaki whaafua se ia le official tiuteila na uwhai ngā luenga I lunga o waa, ina ia mauti no ai, e le isi na te wha o ngā whala au whaasaina. O le toi whiriwhiri o le ono mea productions na te tapena le polokalame atoa, o le sa ilio se tama itai o le atunuu e vea matau sala o Samoa. Wa whaailoa ia lea au nanga tū maoti, le tatalai nei o le awanoa I lesi tala atuaini tama ita I mo lea tauwanga, e whaia le masino se tema. Wa whaailoa le whaasaralaunga, o le amata o le lesi tala o le company telefoni o le DigiCell, o lo avea malangolango au tū o le tauwanga o le tūsala o Samoa, o le nei tausanga.
O le tauvanga le tausanga umavae, e to se fululua ta maita ina sa idi ai se tausalo le atunu. Le ana manu malo ai le ta maita i o ilinga noa whenga i mali isoti. O lo tau aveina nei le pale o le tausala o Samoa. Talai o le nei aso, saifu. Pui pui lo a inga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu i fulu. A whai wono li mau tausanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tu i fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. E oi se futebol ono minuto leo tene le tula se futebol lua. Wa mai oi le ulu le aso tofi seki mai ka wa. Na wa mfaito fa fonga tatu wa tunu le toi fa sala wino tatu tale mai Samoa. Pe ona yelo na toi fa sala wino le ulu le so. Ala mfai fona toi winati a toi pa tale tu le fitu le Fiafia nei.
O fo ilo leo te lengo tatu tala le nei aso tofi. O le si whapoponga lea sa tae o te walungo ilo le tautua le tatu Radio Samoa le tatu tala mai Samoa. Tale tu lai valu i le tae o a tae au. Leo se bali atu le tatu pakrame i la unanga le tautua le tatu o Mega Cars. Ina i manukau. Pa mafiloa ia le malesunga leo ia tungsi aso. Fiu e vidi. Ale ala wo video kwa pisira kwamba e pen fa ya tu fo yo sunga tung sial ma kwa pisia telefoni la te bla u ya yo odu tasi fa fito no lima fa tasi ya so ya wala sunga fu e o menaf ai pa fo lo tangata e o lo te mi vo te lima ya nga fa nga lo ka kangi vanga le ka kangongolo ya le ke fonga mua ma marke fonga kwa mo kong sia ya si saupea pole ale si saupea kung sia pole alfa makala mer ko ngangolo le ngak fa ngai e kalian ke fongi ke lima malo se fo bria stongi kalo ve so ama yo le jao ya de que soy ai soy un día pa malole to tu achinu ila sunga foi yo ai foi le fiestia a foi le nature le taiao le nature le aso mata atu nunga le tato Facebook page ale Radio Samoa ma le YouTube Baya lo la lo sei wai au le lei mal nei tai au fa malo se fu ma mia to mai ka watu mo malo si tong sia e se le yo le li yo e te amai le li lo malo se te manuia i lo talon fonga mua te le la ngona se mea ingo ke le ke le la longa ngiro kakalo ke le la longa ngiro kakalo fonga mua Mai foi fonga mua. Não foi fonga mua. Foi. Que eu eu sou mexer só vai só gay. Fonga kalsanga. Ia ngo ka puna ia fonga mua. Ele lei oi e a to bo le manu se tia. Ai a fa te ki fa mo mai ke o ki kado ia malo si ke ia ngan me ba binga lo ke kia. Ai si ai mai de ngaranga e vai so ngar ke le da for kado a fonga mua a ke kia. Le ai ama se vai ngor kakalo fonga mua malo kakalo na lo. Ale ga foi mia fa le atu no mai o fa vengo walu le kakalo. O foi ale kala ko inga le mako ko inga makua. Se longa e mango foi lua mori mau fa ko walu vo. Ai aku singa mele ai ele pa fa ngo walu ele pa fa ngo walu ke le foi lua mori mau no ku mau. Ani tika singa mga makango. Kasi siya la. Ole la yet nga kan mo mau ya kaika. Iya. Ole tika sila nga nei. No. Kailo la to mo mau ya fo mo la ko wi. Ya fo ila. Ole vai ko o foi o malu mori bauri vai mai po. Ai tu nga se fila nga fo ngo ma. Yo wala nga kana mo mau ya ma ua. Iya. Yang no kal sala ye si mo mau ya oi. Ya lang kene manga ki do mo mau fo ya. Mala ba dua kala nga fa ya ke mingo dungo ba ya. Nena ko ye ole fa so sa na kala ko ye mo ye ma so tonga la ko ye nga fa ya ko ila sunga a nga ngasi ya mai la o fele wo ya foi mi do mo nga fa ka ko dia o ila lol piko ila lu eu qua fo mai ma ikalama fa aisa kalangan fa ainga ya Sorry. So apa Aisyah sorry. Vai dar sa o que vai dar sa o que la cara fa fonga com.
O lua le lua ka fangi fa va wa. E lo fa me fa I Dei wa kal pena ko ma so salai, wa fa lo e fa te le wo, foi le ngai la kala ka fa. E fa ga na fa pela e kalo fa siu so yo a ko ngi a e ko e a foi ko fa fo si lo maros yo e ko mo fe skai ai le fa pe, le fa pe la kala ka to ko ngai ka o ka mo to sai sai ngo be na e ma ni ngai ai ko sa ka ulo la kala fa le fa isa lo ngo winga wa venga va ku kongbo. Dilinga salah. Vai dai ia di mele wo ulangangi. Longo winga le wa faingi wa ulua au ka for isa. Longo winga ngale abango mai au lesi ai ku le ko ya wa. Pa ngai ya lua. Maya kure foi le la por mai maka. Aia me siri de wo duanga ngai dua kala ia lua me ia fa ya. Ya u fa ya. E umbang u fa ya lua mo di mau fa ko wa fo. Hostia. Ia gi kala magia ia. Esa puanga sa mo ni kala magia tapi ma ilai de long la pa ponga sa bo. Tapi ma ilai ke tia la tu via. Kusa olua. Ai fai bukio, fai dua bukio family service e momo ali sa fa popo. Ai o me sila nga ela le fa popo. Ela ka ka meio da for fry right. Va pegar vi fora fly right da. E malas togi. Malas tia. Que filho a vir a quare vou é sobre mau fly rice aí. Yeah, wa kula tulu, fa kula kongu. O le teme ya tungsia pe ale mo o le ibanga ile lima. A tu la le lima ile fentaria ase vanga na wa video tu ya na fa ngalo tu nga tatangi fo ile lima sanga fa yo le ngolo. Ngolo. Malungo vinga se ser kamila di fa yai. Yo. Ya wa fa nga o ya karier ka mga ngolo nga. Dei a fa ngolo foi lungo vinga ka wa se ser kamila pa la mayai porque mi foi un cambio vai lo ko sabe. Yo Oh. Yo. Ai fa ka ngai skani, kali ai skani. O kali si kami. Kali si kami. Ali kali pe ora ta. Okay pa. Ei aja sere biar ke pengal luas. Kau ngar ke pengal luas fa masingo. Agora vai ser sere ke. O sama singo mo hale mo fácil. É fácil. Ano pa ko fa mai. Ko fa mai re kari ese sere ke me vidia koi ai kari ese. De malos tia. De ai mas vai le da fa kali aku upang ala sa la causa sta vale la causa skakavale olo ke loa fa si pisi ke o ngai vai aso ia malu fone tu ino tatu atunu la se tu langa tu pati atu tatu atunu fa ngor masini a mesi lo tatu de masini lo fitu ia patai mo sa si bila sunga le to tai le tatu to kala me Fiafia Mai ia wana nasi baltala to ngai ngai bala au mai ngai ia miskos ia le temi la banga le pis ole malu la Samoa o sa sigla a tia au la to o le nganga ma wala lo la mo e patai le no pa ia mo lu mo so tatu tunu o le la me sa ngai na ele afo ile el paia o Samoa le tatu le tatu o meke kas ala mai le si fonga Samoa to si mai beto amo well o to tele la mamalu la tuno fa inga to al tato falta vale o e fa fonga mai pe fa sala ma fa pisnica o mega kasi le aso mane aso le mo le to nga al fa tai tele ba se wa tunu Samoa ya nga ti tima nga fa mo la le fa ta lo to trail pa e mo luna se wa tunu go ai lavo ma o mene fa sala ma fa pisnici e fa ta lo fa to tu si le o tele ya mo le to fa malo pa ia mo luna se o ta to tunu fa mai ngo to al mega kasi ya mo le la Fiafia la wa o tauru mai fo i la fono liver tele o tatu ta vale mai apangi
way tato family vans o tato Toyota Hi-Ace ma Nissan Caravan. You need ta vale la toyo mo family vata sfulu pe mata sfulu no foa for paile fogo ka sanga ia te la 84 km isi tau ke tau tala fe ngai pa tu salele fa tau inga marketi yo na tau ia mana tu fo ia pai lava so sani tong stia ia to mai lalo tau ta vale awala politele pe asu mai mata la mai a fo ia fa tau sa mai ilo meka kas yo tutunga ia le tau ta vale accordingly the people pay my finance. So if you got to option ato ye for ngai events ta tu lolo ye ta to Toyota Bellfire ma ta to Toyota Alf also mai tau mai le ta to mai smidi ben na IT for ta fitu no four la lo ipo ye ila for ta to Nesta Piante ta to Nissan Termina ye ma kele ata to nga ben che pa lo pilinga peso mo ai na to tele ya tele foi tato SUV la tato SUV de 7 seaters o le tato Holland Caria o le tato CX-9 CX-8 o le Toyota Highlander tato fitu the four Nissan X-Trail Mitsubishi Outlander o isi tato 7 seater for lolo layer small size la Toyota Luifo ai tele to ina SUV o tato pick up o le tato for Rangers level le ta vale pito silina ni to tato falta vale. So we do have another fleet just arrived 2 days ago. O le la prepare mana tu for specialized tato falta vale customizing uma tato ta vale. To inga ta vale for iwa o leafy ta vale pa P-Max flares full pass for full pass pa o canopy just name it o tato snoko scoop me uma papel nga kiu nga kiu ta vale per ni pai tau la to ya porque la tato ta vale to se te lan no ta vale lan e mo to no tato lo toa isi tu lan si partilia le tu mau la tato to to sanga le mo mula con calate service en to lo sa pai ma to le bon fitness pai for ma to le for le ritual ta vale bole the first 3 years of your contract at the end to ye for you feel fee yo mana tua e conditions o tato refill fee e a feli masalanta la so se tabale e lua feli refill fee o tato pick up ia ma tong sia e a ngo fia tong sia de tau de politile ko ie tulanga la toia e ma fai la no pa mama ke atu e nisi tulanga ti manda mai Samoa ia sumai mana tua le mauta ave le tato patabale o le one stop dealer nga le paonge le tira te tonu ni sila ya foi tele tua ma tu fatino e mese fo ilea foi so swali manisi tulanga ta pena no lo sa e mo umala mal tua tato fanta vale o me ka kas nele no se lau ke meni stripe nge pap tu i mantal no se lau ke meni stripe pai foi na bala mal tato line o iva lua fitu lima balu ta silua o iva lua fitu lima balu ta silua ala ke toni fe be ai o lo tasi pa tu ono lima pa tasi ia whaatai tele lama tia, ma mea tele o whaibalo filima ni aso e te eloso, e moso finangalo, ia awa lama whakinonga o whaibalo filima ni aso mo le aso. A mo te mei, pato papa se tu e te eloso tia. Ai, ia Manuela waso wala taxia. Ia, bye papa. I love you. Lewa afatonele le tula simalua le aunanga mal tautua sunga toksia pere whafonga ba iai wala wane le olu atasi whaafi tuono le mawhatasi. Olu atasi whaafi tuono le mawhatasi le tautua le whaitamali o le tātua tanupe o na mawhitama ieri to tele fo ilatou maanga ia te whaatawina la tu sa i le lua selau Cavendish Drive na i Manukau. Se mai disi no tatu wharinga whaau tatu whawhewhianga musika su i loyo le uli. Se mai fo ilo pakalama lui tau mo tātou le nei aso. Ta lofa sa mola ua lofa, o fia ave sa uta po se whamamoli sa mo polu po se vai. O le Jack Shipping i Manukau le tali. O se lia ma le 5 tausanga le tautua a fui maono ma le Jack's Shipping. O lana special offer o le ave fua le o te pe o se atupau e lalo ifo o le tolus fulu kilo. I oe, e sa o le lei oe. Wawe wala au mai loa fui maono ma le Jack's Shipping i le o iwa lua ono tolu 5225. Lua ono tolu 5225. Pea fio ane i le unit 5 pa tasi fa Weary Station Road Manukau. O lea wa amata o na ta pena wa amo yulai au kuso ma se tema.
tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Ua maua le telefon mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track, o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Sa hawa vali ma mata i le matau tio le vai taimi o dinosaurs. O la atu ngaioinga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paulu fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. Ta lofa lava o te roa. O le tala Fiafia, ua whaiti te nei tausanga mai le ono sa fulu lima sui walu tausanga le matua o le soifua. Ua whaatinu nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le lima walu po le lima sifulu iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fu atu i lau pusa meli, ia le pusa mo susu enga ma wha ata o tau fale. Ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai. O le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatinu ina o ia ata masusuenga e tai lua tausanga malafu atu. Se ia o lava ina i e au lia le fitas fulu lima tausanga le matua o lo soifua. A vave i loa, ma maua a unga o le kanesa i le amatanga. I susuenga ma wha ata o taufale. E mawhai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tonu. E vave ma whai ngofia. O susuenga ma wha ata o taufale. E mawhai o na wha asao i naiola. A maua lola pusa. Vai loa. Fale se sole, facia e eva se sole. Fai se a oiga pesa la mope, kumalo ai amole. Ai, ai, culi, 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 culi. Rabada. Sole, move now. Hey, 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 hey. Vale se sole, facia e eva se sole. Fai se a oiga pesa la mope, kumalo ai amole. Ai, ai, ai. Culi, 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 culi. Everybody now. Culi, culi. Sole. Sole. Mai lo me aka e que leilo avalu o se popo leilo a kui kui o se saca le mau magalefa go kalefa i galuega e rasta que masalo le fe kwa i o e mua mua ma se pa u papaka e que aka ea e que aka kagi e que aka que go la ujano ile ali ele fuya i vai a sali ole me alega mawa ele faia va pe akua i laga kali. Culi culi se amo se culi fa foma le fale se sole facia e eva se sole fai se a oiga pesa la mope kumalo ai amole. Moi moi
vale. Culi culi culia culi culi culia culi culi culia culi culi. Se la au e fua tele nau nau Mua ta milo milo e buli buli tau tau Upe va e tasi a e fa e tole lau lau Timu ma a fai malanga lo le pe a su e se la au e fua tele nau nau Mua ta milo milo e buli buli tau tau Upe va e tasi a e fa e tole lau lau Sole alipea, ese malo le alofa E que vai mai lava e casi ala cafasao Ai que fama kakasi, mai fama kai pepe Soso akui oi o kumanga oi I e malo E te upe vai e tasi, pe e te tau fa lili Ua e laki Ua le ai sau pulu tasi Semano e fanga oe Fa amisio kalinga Fai tasi fai lua ua lava Fai tolu fai fa ua leaga Timu ma a fai malanga lore pe asu e se la au e fua tele nau nau Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai fa a e tole lau lau Ue fa a tamaia, le tele o me ai E umana e ai, e sola mamao Wa uma fua lau aina Fai ai lau breakfast, lunch and dinner Ai o ti ai mato Alula awa ke kuesa e maua ai lo iunga Ai lele maingei Pea oe ke moi Aole si fiolo kuluku Ole pue oe ai kungu Managai alo lo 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 Ai gai le fa ali fulu Timu ma a fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau Mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai fa e tole lau lau Pe ale alofa, pe ale popoi Pe ale kaele, pe ale pepe Pe a ka apo, pe a soa ai Pe a fai kala, pe a kaula malama Timu ma a fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau Mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai fa e tole lau lau Timu ma a fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau Mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai fa e tole lau lau E o lo se bali bali te bali wati to se formula iva minute. O le tale o le tu le tasi de tu le video Samoa. Ia bal tatu proclame pe ona ye fole nei te mele only. Pa maloti di so tatu pa anga u mala volo mafuta mai le lunga tatu Facebook, lunga tatu YouTube. Pa maloti a pene ma fa te mafuta mai. Sele sanga e fa talo fatu ma lo lavole on sai mai.
Yo te foi mangalu ngalo fangai mau tau. Pale pato mata fatalo fatu. Pamalo fo ia tau ese fatapa. Juna tu vai singano fa malo tu po kala bende vai ngalo uli. Sina leo malo se fo laude lei. Pamalo tu voi so sia stau. Alor se fo laude lei. Ia ma futa mai foto tele la tu tono fra inga. E se le manga ia mo le mau le me iPhone. Ngara ta tala foi lia. O le mau sponsor ke la ku foi ke tau te tau samito no se fra inga. Waso fa pingi. O mo le supo. Supo lai mo fare supo fo ie ai va pela la ka keru ka ke ai vuila le ole alofa ole si tangata ya misi le bangoa misi le bangoa mau le bangoa alu makwa kausa misa supo o ai fa pele ai ya se sponsor mo oringi ya o sa ia le supo le fa kali me martina le fa alu le fa di supo le fa kali o aso langi le ngangi supo meat fa ngai supo e lengila kongi le mal pepe bello i mal le sa e fa mai feo i mai momo e feo i mai momo la au fa ngai pengi la au ko supo senga mala ko sai mingi fo ngale fi momo ia apopo la supo e lengi ka maiki kama fuila le kongi mal le sa wa ko mal pepe kongi le mal lengi mal le yangi o maupu di koe awala minga supo sainga i supo kamaiki lei ar kamanga ke koe ngofo lei usa pede fesa usa kala ai ya inga ye di supo elingi ala koe pole le lei sanga fa supo ai se fe fu le lua ko nga se elingi tu fa tau mo i fa i martalo nguki ale lengi kasi popo di supo nga fai vai vala ia le ole stofi ai ako koe foi koe fa vivela kai ora sfalile ale uma koe lua koe male fia fila sfalile fai ia fa kele nga pia la ia le ole ile sualesa ia po le maveve ai leng ya le nga seki wakako mangi wakako makanga le kilo me ai filang ulang wa ya yes ya makako si kai din me do ia pe o kako i fari ainga ai le se foi me kako va isa mo kwa kilo fari ainga manga ai pe tatu to tilo i sa mo ya sola ingi me o fari ainga ia e kungole more ainga la ko usa pe sa mo more si ainga le ka fa foi o ka far ko fari ya fas pua ke minangi ya sa munda makwa kilo le fari ainga ia luo mai New Zealand Amerika ma Australia Baba ia tu le mana na ia flainga ia fa malo fo ia te ila tou ia la tu tau ma fainga ma la tou fo fi nau fai ni si mele lei o matua mana ia al tatu atu ia lu ngala tala fo ile mo tatu ni New Zealand walo tau malulu ia le supo elengi pole le supo elengi o male o la so kofi la ko ai a kere nyau kupe ko avi masisi elengi fa alu yo elengi Pamalaji Johnny Vinau. Mafuta bai nai papa tu mala inga i puinui. Jenin Senia Bithen fatasi mai nai sili Australia. Pamalaji fo ia vai sa lao. Sonolote malo se fo lao delay. So sia so alo seto lo mafuta bai nai sa mo fatalo fatu tatu tua. Malo lava tawa tai fafte fo fatasi mai. Tasi ono tasi mal tasi fa mo. Ya tolo mafuta bai tolo tatu watno. Alo yau tari ngā soa, fai le mu, fai si manulu. Tātou ave tā vale ua pisi tele ne yaso, pau tau ta lei tātou runga lal tele. Lama ua ne pese, tofuma ua malepeni, tusifa ale hotele, tango fifoile, isi vaenga malolomi le vaitaele. E uata mai le tama, ua ova sole lo faianga, e ta ua so atu ile vaa. Apulo ele apa taita nei lava o se taunga fanga ole nei ole atatifanga lomi everybody bounce now slowly lomi move your body with the homies my two I lomi
foi le pese. Se ifa alotele, fe sui sui ayotala. O winga o tangata. Tawai atu ilunga ai fa alala mayole sasa. Ua atalelo o matua. Oso si iva elua. Talo talo mailo na lima. Fa amanu ya ima ua. Tu mailo amale lima se lawe fa alava aile ma watua. Love me, love me, love me, love me. Everybody bounce now slowly, slowly. Love me, love me, love me, love me. Move your body with the homies. Matua, love me, love me, love me, love me. Island future, keep it rolling. Love me, love me, love me, love me. Tick, tick, tock, fire, keep controlling. Massage, massage, don't be locking up too tight. Sing along together while we vibing through the night. Step into the rhythm, let the whole place ignite. Everybody moving when the energy's right. Even if you flex around and think you got the mic, there's another heavyweight ready for the fight. Music keep evolving with the future in sight. Island reggae taking over day and night. Dobi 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 my back, ease the pain and make me relax. Massage softly on my head, send the shivers down my flesh. Slide your fingers nice and slow to my tired feet down below. Got me weak from your sweet touch, like a fever I love too much. Love me, love me, love me, love me. Everybody bounce now slowly, slowly. Love me, love me, love me, love me. Move your body with the homies. My two, I love me, love me, love me, love me. Keep it rolling. Love me, love me, love me, love me. YouTube and TikTok fire, keep controlling. Love me, love me, love me, love me. Love me, love me for le ye you la ile fato amata. Ke wa ovala ulomi. Ke wa ovala ulomi ele. If you papango ko wa le usulisias. Love me, love me madia nga ke dol fingo le lomi aso manulu. Ele se me foi songa aba ba ile lomi. Ke lo ale fingo le omi ma le lomi. Le ya Rosa so fa penye. Rose poco ke le lomi aso malulu. Ia mala makango masinga. Yo le ka makiki o lomi. Masang ido langa lomi. Patala batia malaki sana le malo se foi la de lei. Rose Maria tela unga luenga. Ya walomi foi las coffee Rose. Langi lei. Mata ke fatala fatu. Malole malosi. Chucha bangalu ngalo fengai male malo tatu watru. Oila tole na fo toi tali watu ngalu wenga to tole ne ya uli malo lava fa malosi atu to. Au ngase se mala kuka. Fengai male ngase ngo top of tanga le fo yanso. Malole on sai. Malole sa eu. Malole tofo. Oloya imale vaieli kau ele polo kakailuga suga etate no nofo ile malie osi uloto e wila bana e failele ai fai foi si o feololo matama moli la numo ana lena iluma ole tatiana pete sa una oepe ya sa pagafa apefea ave ole pe wele isi ai pula pula mata osimea
ai vivi ai lo mata au ai te mata vale nei te ua ma wele mato masta Jumalala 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 Iai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sangal tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua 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 iwa tolu iwa. O valu selau lua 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 iwa tolu iwa. Pe tamai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iaia inga whapitoa. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tāru whapitoa nao le lima tāla te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni whewea ai. O loo awanofo le tātu direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātu account ma whamani aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi no pido le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi nino no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino umai ni tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le Silafia, o whaasoponia so se wahenga ni usila i o tātou la la, o lo awano fo i o tātou ofisa i o Tara Mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, bo le Direct Transfer, whaasawa i lo taimi, ai sili ato na whaasawa ina au tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Varselau, o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa maru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moe moeina, lato te whaia fōwha tala noa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Te le awala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga, a fio mai loa i le lima fitu wha Great South Road Manukau, bevili mai le lua fitu fitu ono onu wha, lua fitu fitu ono onu wha, mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa.
Alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! In this update, the man who murdered 2 Christchurch schoolgirls by driving into a party crowd has been denied parole after a violent prison assault. Lipini Sela is serving a life sentence for killing 16-year-olds Hannah Rossiter and Jane Young in 2007 and wounding 8 others. Claire Sherwood reports. The parole board says Sela admits he didn't use anger management strategies learned in about 50 sessions with a psychologist. He's racked up more than 30 misconducts so far during his sentence. The board has found it's a significant concern and Sela still poses an undue risk to the community. The Ministry of Health is sticking to its current advice in response after reviewing research showing play sand products containing asbestos can release fibres into the air. Since alarm bells were raised in November 24, potentially contaminated products have been recalled. Kate Rickard has more. New Auckland University of Technology research finds several products have fibres that can become airborne. An advisory group of scientists, doctors and environmental health experts reconfirms we followed the right path in safely throwing out the products and warning against exposure. It says urgent medical attention is not required. Biking on a footpath will soon be legally okay for kids under 12 with an older rider. Transport Minister Chris Bishop says it strikes the right balance between safety and common sense after 6,000 people provided feedback earlier this year. It's part of a raft of government changes like allowing e-scooters and cycle lanes expected to be in place before the end of the year. Tributes for the Village People frontman Victor Willis, who's died at 75. The 70s disco group has posted news of his death online and asked for privacy. Come on now, people, make a stand. Can't you see we need a hand? Fans took to the comments section sharing their photos and memories of the star. And that's news. 2 sport and escape acts from 2 European heavyweights to advance to the round of 16 at the Football World Cup. Belgium have beaten Senegal 3-2 after extra time, having trailed 2-0 with 5 minutes to play in normal time. England needed a pair of late Harry Kane goals to pip the Democratic Republic of Congo 2-1, setting up a last 16 match against Mexico in Mexico City. Black Cap seam bowler Jacob Duffy is backing his fitness despite nearly 4 months away from international cricket. The 31-year-old has been named in New Zealand's one-day squad for a 5-match tour of the West Indies after new father duties kept him out of the Test series in England. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Hey, hey! Loi matawa malingi ua ole loa polea Po sa ua ngasala e ua e whapena Le maua o se mo na ole manatu ia oe Ua umai lo une wha moe moe Timunga malela o te alupea I lo ua lofa ia oe dia I le mumulu ese le nei avenga Masalo o lo ua lofa whaavalea Maunga mafuli maya se I tanu mi ai Po ole sami e tumu I awe ai Lengona I tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea awai
te whasoa O te inu pe iai O a o la tau tonga Se matangi e se e ave e sea Le ne whaingata ia so uma Maunga mafuli mai a se i tanu ni ai Po le sami e tumui a fe ai Le ngona i tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai Maunga mafuli mai a se i tanu ni ai Po le sami e tumui a fe ai Le ngona i tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai Richard Baka nai pepe senga mo tātou leuli. Ina o tali mo te balawati lea ua ono minuto te neli tu lai tasi. Ia whabalo atu le tātou atinu o ila tole na ua anga i atu le toe amtali o ngā ruenga o lo te tole ni ia stofi. Ai fo iniso le na ua manaba ngā ruenga. La tu na amata ili tae au. Whamalo atu i ante o tau. Ia tulanga masani lava toi tali watu le tātou atinu u i ainga. Mai se ala antu ia ngā rurua le vaveao. Whai maadi e lo sare toi fo i atu i lo maota po lo lawa. Ei te mi te alu alu ala ngona lo vai ma lo fia moe. Ia na e whaatawhane le se avano fo i lea po se me te loa e sefe le rei. Pe a whapele naua matua e la ngona lo vai. Ai la ngona nai ma whai ona whauau lau ta vale ma whauau lau malanga i lo ainga. Whau tau tale le lo sare. Te alu pea. La tau na o tapena tu mo ngā ruenga la tau le uli se pa istai mo le Fiafia Mai. Pe foi la tau ngā lulu le sifi po. Fai malu o tau fai ba. Whatawhito ngā ruenga le vai aso. A wha pena manu iau ngā ruenga me le aso ngā fua. O me le aso lua, me le aso nafi. Le fu whaso solo manu ia le so. Tau sisia i ai. Tau sisia i a manuia le nei vai aso anto iau ngā ruenga. Oi tātou ia ia te mi o so whai ei tātou i mea te tupo leo langa. Ai mai so wha lawe o mea tātou te le i maa whau wina. Tau fo ilana tātou mātala i lunga le ala tele. Maso se whaenga la walo anga i ei tātou. Tātou mātala i mea umala. Pamalo atu po kalame te lantolo mafuta mo itono farpui pui. Talo fai malo la fatasi mai. La tolo ngā lulu e ai o la tau fo i olo mafuta mai ono nisi solitu la fono. Awane i tatu whapei fo le taunu unga le nao leo langa le tatu te iei nou. Tau lao tatu vaai le li o ief so sani mai ma lofa mai ati tatou. Au awa nofo i e tatu te nofo ma tatu te tilo i nofanga nei. Tatou i olo i te tono nei nofanga. To e fotua i eile mafaufau, to e fuata ina le mafaufau. Ile mea te tau ona whai mo le anga ilu mo le ainga. Ia mai se alu tangata lato. Ile whapewe atu se tala uta wata ata otoa. Ei a teime sasi ai. Ei a teime lape ele savalinga. Au le tātou mātala ma le tātou loa o mea te tupu. Ia ma le tātou loa o mea tātou te loa nā whaina ai tātou. Tau fo na tātou tilo na vaenga uma. Tau tuale rede Samoa se fulba liba i tolo a mao. Au alo fatua ia te lato i tono mauta ngase ngase. Ata si mai na tātou tamam tira matu i tono mauta malawa. Mauta tangata mātutua. Nisi o no whangalo e maua mai tau tuale rede Samoa. Au alo fatu mo o tole nei au li malo lava fa malosi ngā luenga o tutore nei fo ia stofi. Mga solo pia nisa tatu musika. Fai le mule nei auli. Ia male malulu o le tau.
Pulu ai lu polani ke polo ia fo. Ma ba ise me ai na isi vai ngala fa ngalu nga ni eno fo ye toi mo ya tu. E pulu lo ma li e toi mo ini atu. Ai ngalo ya toi ye tangata fa ngalu ngalu tu. Fatsolo solo ma fa ngai dunga Facebook. E toi mo ya tu le tahale i tu lai lua le uli. Ai ngalo ina fa fanga lau fa nau. Ae te le itua Oa uto e manatu Fia momoli atu Tausaga o iluma Mani mea e tutupu ai Ole nuna o mati ole a fai Pe mo ni lo sa e leo Paulea o te ofo ina atua unei moe Ole ale ai se fale Iluga ole maunga ma se fa atau ma ataua Le ai foi ni ofu le aga e te toe lai se mea o te mawhaia Ia tau tuana ma oe olo lea mana o Au lava se olo te avatu o umanatu mo oe ia te amu Au lea o te ofoina atu au nei moe Ole ale ai se fale Iluga ole mauga ma se fa atau ma ataua Le ai foi ni ofu le aga e te toe lai Tolu Amo Radio Samoa.
O tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu tuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoi Toi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na umia se pa pui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta i mai i le living space. Fai a 4 quotes, maul if so soani ilu finance, ele ai se deposit. Vili mai lo le living space, ile o valu se lau, lima faono, fa valu fa, o valu se lau, lima faono, fa valu fa. O fea te lua oi ai. Ma teo e awe le suesuenga tau fale a mā aroha. Ua umana whailau siaki. Le ai, o le male nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 valu, o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o leo ua 5 ma le valu. E 5 ma le valu pe 5 ma le iwa loa o tau sanga o na la fo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga ma fai, se i atoa lau fito 10 ma le 5 tau sanga. Wha mole mole, fai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. E whai ngō whielo o langa, pe a le leilau wha aperitania. O te talaina nei awanoa e te lesi talai i le Dynaspeak, mo a onga wha aperitania. A onga fua e o nofo mau i New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amata liawa se ngai le aso lua fito o Julai. A whai e te au mau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua 55, ono fitu whaatasi, lua 55, ono fitu whaatasi, petana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Tasilimo i votu, amo. O Anela ma le Samaria anga le lei. O au o te nofua o ngai le tuangane o lo tina malona to lua i vai vase. Ai ona ia o mātua, e no nofua i lo mātua ai ngai tua. I le tasi tai aona o lea o ngai. Maina pe iai o se hangi o se awhai lo mātua whale le leo leo wao le to lua le tuangane o lo tina. Lea o te nofua i nei. Anela! Anela! Wele aonga. Le ai. Asia. La me wele aonga. O ana nafi na tutuli mai ai matou eli tutongina o matou pili. Oka e. O ya na elu itu ai la sforele. Ai se ana ele fa ia o matou elo pili. Sa o fa ai a petai bo la fa mai le se la tupe. Ona fa mai le o te fa ia tu ate o lua sa o lo tupe se i fuole la popo la sforele ona to tutongi mai le. Ea? Ao matua e vale. Oi, na ole umu ya so sata e tase te sau mo oi fa ole ole maua. Tausi oi le vai so atoa, ai toi fai mai se tu peto tongelo pili. Wala ton, e siri nga e aluang e fa kare se pase ke alu e kuae. E su melo pili ale maua. Yang siri lenga ngofo e kuae ke sau. Na taule I loa se meilo uloi manta I le taimi. Ona utuane lo le ile failo ofu ma usa valiane ile taulanga. Na tele ni pasi na lato pasi au, ai panga. Tate mai ta office pasi tate aloi, ona le so to pasese. Se I ote fo le fa fine tongi mai se lima se furusene, po se lo se furusene se ote pasese ai. E afa le valu o sa fa I se tasio lau e in waitia tanga tele marketi fo. Ele I umina uno fo a sa fa yani lo se tasio tamalo o lo mato nu, o lo fa ile la se fe panikeke. Angela. Wele a on. Le ai. O ole na o sa butuli mai au. Wele tongina la upili. Pato amole tu pena yo mato ele as forele. Pe a fole la pop. O ka lo fa se yo fa ile lo makupo esa ngakupe. Sela. A se ka kupe se ko kongele pilio si kenyo angela le fingers ko ingova.
Se o mai o nga maku e las folele e fuole la popon ko kongi mai le ka kupe. Oi. Te valea. Ole foi fatto a umatu nei na foi le sito le tupe to gele marketi. Le fo wa luatu ya le o mai se si kanga fala mata. Ala la tupe la wat. O tilo mo mai ni tangata. Ona utua ni lo le ma o sa vali le situ. Ai mese o lo umai se tama ofisa le o inula na tio tafatafa. Pe amale 5 minuti o tu ile vai nga fa tele pasi. Ai fa pe mai lo sta ngata yo tua. Anela. O e fia mo se so. Malo te pa mai tua. O le tama ofisa le sa inula na ti ile lau le sa o yai. O ye le ai ele a faina. Anela. O le mea moni le au te fisilia tuai, vai oe. E fa pena fo isi utua fa fine le o lo a onga le kolisi o St. Mary's i vai moso. A fai ua e le a onga ona o lo pili. E ma fai ona of soani mo oe. Ona o lo utu nei, o le iloa la utali o le a fai atu, peitai. Na fa te ia oe na utu mai le tupe toris furu 5 ta lai lo 5. Ia o lo pili le na, ma le 5 ta la le o lo pasese. Ai alu lo e totongi lo pili. Ai vai oe, o lo ingoa o farani. O lo potu e numerous formal file lungo lo office o fatoanga. So se mela ve te mana o te mana o mela office soali. Ia e sa we vai au. Ai alu lo ni mama foi la onga le nei aso. Na o alu mo le lo le wingo le nei so soani wo fu mai le nei tama. Ina o tu o mai la o mai la so le. Ona visini mai le o le fa fini o mena le o te no foi. Po walo pili. Ona o pepelo le ia o umana o mai le tupe mai tuai to tongi ai. Na o walo itua i o matu ele fai ungo le vaiaso, ona o saule ma le toris furu 5 ta lao lo pili. O le tu uala la onga ila wa ulo la sunga fuole. Na o sau sao ai lo ia pia ma o walo atu ilunga le ofisa fatu anga, ile sa marianga le lei. Na o tau nu ilunga le ofisa fatu anga ma o tu itu ile fai to o le potu numerous fulfa. Na te tala mai le fai to ma o va ai le tama o farani. Oi, sau long fuole. O sa fa ia ni lo no fo ma o ma fa sa ngai nei ma lo wala o lo manu ia fa fetai ai o sa we to tongi mai la tupe a to ai ma la fa fetai lo wanga le ia lo fa le tu ma fa manu ia te oi fa fetai tele anel mo fa manu yanga ia vai oi alu ma ave tupe le na e fa yeso se mete mana oi la onga vai oi. E te sau nei whatua au fo i mai lawa mai le ofiso a onga. Wa umana o tutongi na a toa pili e lua o lo o tutoi o le netau sanga o oe. Tango i le lisiti lea. Teo le lisiti na. Anel. Pau lawa le mea alofa mo au. O lei umanuia o lawa onga. Ma maua sau ngā luenga i te tau si ai o matua. Ona pau lawa lea. Ile male nei. O te le manao e te sauso i le ofisa, se ia vanga nā lava o e manao i se fe au te sosoni atuai mo oe. Ona e telefoni mai lea, o le numero o le telefoni, o le lua whālua o tasi. Ai saulo i nā alu, i e tuai atu foi o te ngia o e lauto ainga. Nao mā lulu 5 ma farani, o nao mā sāwa wari mai le i whafo mai le potu. Na toe a po e farani le isi tamai ta i o le ofisa. Ina na ona wa ai mai lava ia i mā ua, whai mai lo malana tala. Mana ia fui ranki. Ele o sa utende, o le tene o lo ainga, tu titi se sale polo mutu. Na maho o mai lava i lalo le fasi te poe mo muri mai ia. Ia alu loa, tofa. Na matua fai ngatai lo ma fau le nei tamo o farani, ma nei mea uma wana fai moa. Ai mai se ai. Ua pei ana upo e tau tala mai a te au. O ni fau tuanga ma ni upo so utuanga ne moni. Na fa solo pele tau sanga, ma ua sea o walu i lona office, se vanga nai la o telefoni mati tala no. Ma le upu tau tu lava farani, a o walofa ia umatua, ona uto anga la ilao. Ua umatu enga fai u, ma ua mo mai fai uma. O a ua o mo le tasi o amanua fa sikola sipi mo New Zealand. A umatu o iaila mo umatua ele falo le tua ngani o lo tinai, le o te no foi nei, ina o mai amale la ngā tongi la fiafi. Ai ta tangi lo amale telefoni. Ona utu lo le tali. Hello? Talo fa anela. Ma lo le tau.
Whaapetai tele mo lau mea alofa mo au. Ia manuia lau sao ni atu mo lau a onga New Zealand. Tō wha o wharani lea tautala. Hello! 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 Mo au whiu e hello o tu ilalo telefoni. Na malingi na yo loi mata ma wana ale no no follow matu ai ngayo yo matu ma va ai mai. Po la ale me o tupu. Ona o savali atu lole ile fa matala le tala ato yo matu ato ai mo le matu ai. Ma o fofola atu ma le tusi tupe. O lo teu umai tupe ye tai tolu sfuru lima tala e lua o upili. Na tu umai yo matu ya tia. Ona wa uma na totongi le Samaria ngale le ofarani. Wo ile aso le o walway New Zealand. Mana o fiu e asi le ofisa. Pa wale tala teno le ofisa. Ofarani ele o fainga luenga. Umato wo le malaiva lele. Mo ainga mo umato. Na amata mai la wele aso ana nafi ina wa ole mo le Samaria ngale le ofarani ona malingi o loi mata. Alu male po atoa, male nei aso. O le umato le malaiva lele. Na ti le lo ma fatia ina wa ono mato fa ma vai mo matua mo ai ma o sa vali atu tu tono le potu ne ngalo ya o luo no no in office fa feta ya forani mo moni esa uno fa feta wa amata ona nga solo le passe se ifaf e o atu le vale a o tele yo atu ifaf ai ova ia le tuo tangata wale o le valele. Ma tilo mai. Ai amata lo no fa longoina. Le tatangi mai o ne kitara. Po ese le mali o pesenga wa luatu mai te fatafa o le sima. O le malai valele. Sa o sa vali pea. O te le ea ilunga. O na o fa pea ifo le iatea. Farani. Matua eleang. Te fia wa ai tasi atu i o fuolinga lofa. Na o waluai lea. Ola uso mai pepe sen. O te ilo whalonga tu. O se pese winga i ate au. Na o wea tu nei ma o vai atu. Ile afoi pese. Na toe a pelo fatu ina o vai atu. O farani lea lo pese mai i ate au. Malana afoi pese. Tofai na oe tofai. Tofa faran. Ta toi feilo ai se aso. Ta feilo ai se sia. So tofa. Oto ma e tilo iai e wa e se e ti solo a ai na e alu atu lea e se ainga o lo o fai se lo tu ai fai esa tau saminga wa e mo le manava na o si toia ina le la le ua mate la ina foi mais seu palinga a seu filipilinga e moni e alava Tala noa, te leiloa, mana tole tawalanga no.
te fia o au wa e whama walunga le poto wa e mawa le ai maso pa au tau ta ua avea oi ma filio le fai pe au o foi ma faia o nga wami o nga le tatau pa pule le au moe ma lo fie ka upoe ai ino sia ai lava o ai mesa palinga masa pili-pilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Veao anu ole vao ua vavao olo upito ie tonga fao ma ato ata oto ifo o wae pupula vale ile po atoa o fiolo tina ilo fa asopoa olo fia via ma lo fia iloa ai inosia ai lo uiko masa palinga, masa pili-pilinga, demoni e alava ita. Bete talanoa, bete leiloa, mana tole tawalanga no. Saina ise apa helapi o se pisu pasili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo ele anga ole ta atua etele aile ti apolo te fai sau pepe ole pepe ole po sawia la ina malo lo tele Fiafia mai mai atatape se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea Ia, vi ia le tua, whatalofa atu ia te oe nei aso, ma lo lava soifua, ma lo foilo on sai, ia whaftai foilo. Bread of life, sent down from glory, many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word, faith now. Alo lava le tātou tunu mai tātou polkalame o le areto le ola i le nei aso o te fiafia whawhiloa i te oe i le suafa manumalo o le tātou li i whaola o Yesu Kiriso. O le salamu le sfultolu o le whai upu mua e whapea tala tā vita i o vai e te whaangalo pea lava i a te au se i a whea. E te alo e au fofonga i a te au se i a whea. O le upulango o le aso le nei, whaatua i le tua i taimi whainga tā.
O iei se taimi o le soifuanga ua e tau masalo ai I folanga le tua e winga I lana upu fo I le vapea na te le tu la fo ina oe. Ai mai se lava I taimi fo ia ua fea ngai oe ma whaafita uli o ngaonga o le soifuanga le nei. Ma ua I lou lava manatu ua e manatu I fo vapea fōringa mai ua mamao le tua ma oe. Ma ua e manatu I fo fo I e le o sila fia le tua le tūlanga whaingata ma le pangatia ua e ai. Ke lo o nisi taimi, e tātou te manatu ai, o le melea o le masalo salo, kai pe o kūlanga le whabea ua o ia te oi. O le masalo salo, o le whailonga e tau mai ai, ka kukele I matutua whaleanganga. Peitai, a ewa ailiku spa ia, o nā tura masani lava ia, o tangata e loa ai, lo tātou tūlanga whaale tangata. O I tātou o tangata soifua, ka kouke ia kaimi, o la alo ka kou makua whaelenganga, e o mai lava le masalo salo ia te oingi staimi, whaatita inga tuspa ia o aper amo, masalo salo, folanga le tua a kongo wakuai mai, ia lena mafua e mai, ua lenga e lo le tala fo ilea, ua alu ua nofo male au na fo ilea sarai, ia la safine o akara. Ua le lava ono sai o nga ua masalo salo ia wakuai mai le tua ia pe le o whafafonga mai le tua o tā vita le ia il salamo le ana tātou whaita wina a whapeke whaikau iai e au kangoto e tu ui sesi tu unga le tala tā vita na whai le tua whai mai tala tā vita ieo vai ai sea e ua umi ai ona e le tani mai ai sea ua e le kari mai ua e mamao mao ai sea ua alo ai o fofonga ia tia I taimi whaingata whengai o ia ma whaingata o le lui fwoi la mo o I le aso le nei o e ui I se ala whaingata whapena I le nei taimi ua umi na e whaatali I le tua I le tali le tua I se mea o e ngā lala ai se mea o e nau iai I le taimi nei. Ke loa, o le songa le ngai o maua mai a tā vita. E ui I lona tūlanga masalomia o le whaatasi mai o le atua I a te ia. A mene e vai o le salamo le o lo atangia I a tā vita. O tā vita na whaamaoni I ona langona. Ele I fo ele pe kawika, ele I pretend kawika makua longo langa whaelenganga. Na whaamaoni ona langona. Na masalo salo na fai sao I le tua fai mai io vai ia la ele me ua umi ai e wa fea e ke kali mai ai ua e mamao ma ele I fefe pe fa fo ile fo linga mananani ona langona na fai sao I le tua melo na lua e ui I longa masalo mia o le tua malanga fesoso ngi mai ai fai mai na ia manatua le fa maoni o le tua I le tua nai. Ma le mele na tolu, e ui inga masalo salo. Ai na ia fili pea e whaatua tua I le tua. E nga iai ngā kula whaali tangata masalo salo. Ai le I ave se ai ia lona fili. Ma kua fili inga o le meke whaia. Po le alo masalo salo. Ma lo masalo mia. E ke fili I kokongo lo masalo salo. E te whaalango pea I le tua. I taimi whaingata. So mo oi le aso le nei. A whai o iei se mea whaingata, se mea ti ngā o e uia I le aso le ngei. O le upu mo oi, aua e ke whaavai. Aua le lusi, le whaalangolango I le tua, ma le whaamoe I le tua. Le tua, whaafitai le o mai o lau upu whaapei o tā vita, na masalo salo I le whaatasi o lau fio, ai na fili pe o ia, e whaalangolango ia te oe, I taimi whaingata. Whaamanuia I se savali whaingata, ona o Yesu. Amen. Viviria tu ya uto ya vale tupu awalele yo ya fa ba na lofa ya
ia whapea tula vanuma he whamavau lavalona lofa Nau valau atu ilo pua puaga Na tali mai lewa tua ia te Mana umaya au ile manuia Olo ia te au iova utelefe Tua ia iova E sili le fa lago lago itagata O le fa tua ia iova E sili le fa lago lago ia li Papa tu lava o e matata Sio mai au ele fili o le sua fao e suo te manu malo ai ua lato sio mi amai au o le sua fa o Yesu o fa moe moe Io e vivia tu yo to ya Yehova wa le leila voia. Kalu fa mauni o le tua pe ona tantu fa ngolongo fa tasia i le upo la reto le ola mo tantu le nei oli. Tato tangata fa tua mtata tari tonu le maliu mo to Yesu. Na bei ona tatu fa ngolongo to ya ile matango fir fa so mai rana fiong pa ia le nei fo taimi le aso. Ya mana tu la le nawa. So sa ni atu le upo le ia oe. Tau wha mai au tu te mga luenga
o le atou fo le nau sauni atu mo ngā luenga le atou le nei auli se pais te me le Fiafi mai se foi le atou lo mafuta mai mo to manlawa tono fale mai le atou lo whenga tiu te mga luenga matatou uma le nei asolo ngā pati e whaiva masani e le talitonunga le tau o le upo le atua ua whailea ma se wha mama venga ia te tanto e ala i tiu te mga luenga e mai se foi o mai o le tino lo tanto iai i oni avenga mamafa o ni mea o lo mamafa i o tātou mafau fau ai tātou whaaftaile alofa ma leanga le lei o le tātou atua e leo mawhai lava o naru ese o ia mai tātou lo muri ta ilava lo na alofa i temi uma maso o mai o tātou tangata ia via le li whaaftaile tua lana upu fola pe ona tātou whalangolongo iai Patafiti na le pokalama le reto le ola mo tātou le neiva yaso o le ato e mo le si whapoponga i le aso taiao ata walunga fo i leo le tautua la reto le ola mo tātou te bale wate leo toa se futma le 5 minuto na tā leo le tu la lua tali tu la lua ona se atu fo i leo le tātou na fofasa lau ile tofa ya fonga mua se manu francisione wale tautuino le tātou watunu ole a tātou taliu mai tātou whasi silanga, ole a tātou atu nisi o tātou whasi silanga. O tātou whasi silanga, ua whaisi telo o le telo tātou whasi silanga li, o umia ona o whaalupenga whiuanga, pe ona tuina mai, e mana tua fwoi tātou pe ana whailatu mana whaafonga le tātou atunu. Ia, tautua nālanga i teimi e whawhinga tāna whaaleo wharupenga a whiuanga fui e pēna tuina mai. Ia, e teimi wala mai tātou e sai mai i leo whinga ruenga ai ole o tātou whasisilanga. Ia au mai ale au ngā aute. Au mai tātou whasisilanga po le hatonu le mea le mafuanga le whasisilanga. Ia, ai awane i tele ni i wharupenga e tuina mai lungo o tātou whasisilanga. Ai whafonga mai lao leua ka kipi atu tātou wharupenga. Ia whaamaru watu. Ono tūlanga lawa ia pe ono iel tātou poklame. O vaenga fo ie e whaitete fo ila whainga luenga. E teimi e whaaleo atu wa ia wharupenga whiuanga ia po onu. Ia aisise ia na toe wala umaile e sai mai o laisise le whaaleo ina. Ia ia whatatatu whaalinga e mawhai ona e wala umaile tātou ofisa. Ona wha amala malama atu lea vaenga na e te tawaiona mai ia wharupenga whiuanga po onu. Ia nei vaenga na e tau whailo atu mana whafongamele tātou watanu nei teimi lesu. Ai ala tātou se e mai nisi leo tātou whasi silanga. O le whasi silanga le nei whaasira tonu lawa i tama o le mau. Po tama whanau o la whianga o vai moso. Taluai ona o lea ua tūlalata le vai waa. A wale toi amataina, wale toi amataina le whaanga tama le lakapia la kilani Samoa mo le nei tau sanga. O lea ua valvarisia ia o le la au i so o tau finangalo so asani a wa e su elava i o tātou whaamalama ma vava ai i so tātou tunu. Vava ai so tātou nu o tau se fua ma mantu wola mai ai e le lei fo i le tātou to e sea nu poto. O lea ua vala au atuai i lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu o i lava se alo a o si tama whanau o le nei nu o vai moso e fia tu mai i alona tau au e so asani i le tau mawhainga ma le atina ina o le aula kapia se tātou nu e pele i loto ma le anganga a fio mai ma tala mai au tātou ngā lue whatasi. Ai a whai foi o iai ia ni o tau walo o lo iai le taleni e talia ma le anganga Fiafia e le tau whailoina i so tātou nu na soifua ne ai ia nisi o whetupu pula na longolongo a i le whaangatama o le lakapi. O le whasi sila tuai e fia mua i e statu whilo inga i le aso limo iulai i le awhal tolu i le ao auli i le karapu la kapi ale o tahuhu alo fangia i le atua e taita i atua i lo tau sefua ma so mātou wola tātou whilo iai i le aso e pei o na ta ua ilunga ma le whaalaro te lava whaaftai tele o le laulau o le tātou au kapi tambo le mau i au kilani New Zealand. Ainga poto suri uma o Muriavi'i sali i ataua i manono. O le ato toia wha mai no te loto sama whainga Samoa mai lava i le ngaru whatio o le tui manua se ia pa ia le vailuanga o mtamtangi, le vailuanga o mtangi tulou. Whatuloa tfoi lau whinga luenga le tua
o lo whanua no manu a wase manui o Samoa mo nei mātai au. E le tatanunga mo lunga o lo tu mo lunga pea i le pule whaasoifua. Tului a le atua i lo tau soifua ma so mātu wola. E ei fot manatu, o le a whangatonuia le malama ma viritonu le ifia maina e ale le whaamoemoe le nei whaasisilanga taua. Mo le tātu ainga poto i muri a vii, sali a taua i manono. O lea wa e se tōwhai le sa o le tātu ainga, le tōwhai a futi tali whaifo tali, o ia fina ngalo ai, e fia maua se tātu whelo inga whaamole, i le aso limo iulai le itu la e wha i le afiafi, i le tapeli lua fitu lua, T-Rakau Drive i Peswood. E fia talano ina ai, ni mata upu taua, mo le anga iluma o le tātu ainga, a toa ma le whaamoe taua. A walo tātu ainga i muri avii. Ta talo pea ma le anganga mo lalo, ia morita iaia le tuolo to se fua ma so mātu wola, i le naaso ua fofoina mo le tātu whelo inga. Sa inira nei fasi silanga, ele tō wha il sao, ia futi tali whaifu telea a matangiolo. Pasilanga tawala nei mo le maftanga sa punao i fale alili o lo alalam papa au au kila nei. Ai au te leita iaina i au maungaloa ma tala taafi tuolua le na fai foi la so le ainga sa saumani. E momo lava on au fatulu watu i pa ia ma le i pa ia le atunu a wa o le ua ta oto i langa tonu ma ua uma foi ona tu laupua pa ia ma mamalu Samoa ma le lava sitasi na toi avisea. Ai fasino tonu le nei fasi silanga ta ua i ala mtama whana o le nei nu o sapunawa o lo afion papa au kila nei. O le a fatan wina i le aso dusma limo iulai lu olu ono. I le afars fulu i le nofanga. I le afars fulu le taiao i le nofanga lea sa fatan wina ai i le tatu lotu whamanatu i le hola le PIPC i onhanga. Whamanmole le tatu maftanga ma na tua mai sau tektai a wasi tatu whamalastino. Whapea foi ia statu la fonga. O le naunau lava ina ia whamautuina ma whamausiria ina pea, whamausari ina pea, le alu iluma o le maftanga a wasi o tātu wa fionga i Samoa manisila nei. E ele manatu mawulunga tātou tā la soifua, ma ia sopo atu iai lo tu se fua ma le ola, tātou whilo iai i le aso ua ato whaina. Whaia le fasi silanga i le anganga whaalalo, ele laulau a fono ma le komiti. Team no excuse sumpa. Tatu sumpa ia tatu team le whaia fo i le Fiafia na nei le stofi. Ai whai tatu sumpa ia Fiafia songa fua le afa le ono, ma le afa le ono i le Fiafia le stofi, lono winga le Fiafia na nei. E whaia la lea i le Papatoetoe Town Hall. Tolu tasi St. George Street i Papatoetoe i le afa le ono. Rono winga, tau o tele whaamastino le watu ina mai, mo tātou le Fiafia na nei, whatasi ai ma le Fiafia le asonga fua. Ainga se umanu, i le awa ma le whaalalo, ua langa i se manatu nei ainga o no fo mamtai, ainga sa se umanu na tau puleina. E whatanuina i le masino iulai, i le luolu ono. Ua whailo antu, ua toloina le nei whamoemoe, mo le masino te sema i le asa sumaleiva. Tatu ainga uma lo alala i New Zealand, Samoa, Amerika, New Zealand, Samoa, Ausitalia, nisi atunu ua leo nisi atunu ua leo ia tatu sa whai, e pei ona talo noina mo iulai ai ua tolo aina. Mo le masina e pei ona ta ua ia te sema mo le utosi la fia. Ea, whaftai sainia ni whasilanga, o lo sainia ele sa ole ainga ia se umanu tina, se umanu ana teni, se umanu la faele, se umanu yoane wikilifi yoane, tusani, se umanu va osea a John, ti a whaftai a John, ti a sione tolu, yoane li antaua, foni ia ta whaonga whamuina, pelesi se umanu whawila ma ongatia ta sanga. Ya, di sini au tatu fasilang alu tanu mai lunga tatu pukalame ni fai ngale uli maftu mai tatu wantano. La
to e mo le si fo poponga po le si tu ina tu tatu fasilanga le fefena nei tali tu lai fitu ia ma le so taia o to walunga fo ilea o tatu fasilanga ua to 5 minuta talo le tu lai lua to walunga to si tu ma sa unanga ti nei vai ngala so tatu filo ile so taia po kala ma sani al Fiafia Mai to walunga fo ile tatu maftanga mo leiva yaso ta pena mai fitalenga se manu ia por to fai fonga boa tau to ina tatu watu malute reina love single le yaso so ifua mai manu ia Talo falava o le siu fonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. A fai ua mula upa anunu, mana tua. Tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi mea sani. Langa i le ai masivaing o mea ai mauna lapisi e fa ama umaua. Tamaki Turiki, all together, Auckland. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua 5 tā laid vai aso. Ai ala se se tuna fo lazy boy. I le na o le lua 4 tā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai inga whapitoa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai sau fale motu le lumanai. A whai fo i sau fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafia o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aire equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafia o soruru vai aso ta itasi, se fulu e te aile whaa. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo.